Brothers and sisters. Bon dia, rumannan. I will start very slow, Mi lo kuminsá trankil, very quiet, poko poko, but we want to create pero nos ke krea this morning awe mainta an atmosphere un atmósfera where the Spirit of the living God unda Spiritu di Dios bibu will feel at home. lo sinti na kas. So I say welcome to each and one of you. Mi ta bisa bon bini na kada un di boso. Welcome each and one of you on online. Bon bini na kada un di boso ku ta wak nos This is the day Esaki ta e dia the Lord has made. ku Señor a krea. This is the day Esaki ta e dia that He is in control. ku E ta den kontròl. He knows everything. E sa tur kos. He is everywhere. E ta tur kaminda. He is the risen God. E ta e Dios He bibu. is the risen King. E ta e, e rei He is the ku a lanta. King of glory. E ta e rei di He is the gloria. King of life. E ta e rei He di is the bida. King that gives us everything. E ta e rei ku a duna nos The tur kos. question E is, pregunta ta, what are we looking for Jesus? kiko nos ta Why? buskando den Jesus i kiko? Pakiko? Do we want his blessings Nos ke su bendishon or do we want him? òf nos ke e? Because if we want him, Paso si nos ke e, it is equal with the word of God. e ta Equal. e ta e ta me, mesun kos ku e palabra di That Dios. says Ta in igual. Matthew 6:33, Mateo 6:33 ta Seek bisa, the Buska kingdom promé of God e reino and di his Dios righteousness, i su hustisia. and all i tur and i all tur we will have, we Nos will be lo tin. given. Lo wòrdu duná na nos. So this morning, P'esei awe mainta. let us open our hearts. Laga nos habri nos Let us kurason. stretch ourselves Laga nos stretch nos to mes. seek Pa buska the one who gives life, Esun ku ta duna the bida. one who delivers, Esun ku ta liberá. the one who gives salvation, Esun ku ta salvation, duna the salvashon. one who will make us whole. Esun ku lo hasi nos kompleto. He will make us whole this morning. E lo hasi nos kompleto. So are you ready? Bo ta kla? Do you have something I bo tin algu to say thanks for? pa bisa danki What God has done for you this week? Pa lokual ku Dios a hasi pa Do you have something? Because if you have something this morning, Si bo tin algu awe mainta. you cannot stay quiet. Bo no por keda ketu. If we stand still right now, Si nos keda ketu awor aki, we have already nos a ka, ya kaba, miracles in our lives. nos tin milagernan den nos bida. We are breathing. Nos ta halando rosea. We are alive. Nos ta na bida. We have work. Nos tin trabou. We have our health. Nos tin salú. And if you don't have your health this morning, I si bo no tin salú, the word of God says, Palabra di Dios ta bisa. by his stripes, Dor di su llaga. by his stripes, Dor di su we are healed. Nos ta So saná. this morning, P'esei, we proclaim Jesus. Nos ta proklamá This Jesus. morning, we give him all glory. Nos ta dun'é tur This gloria. morning, we raise up our voice. Nos ta halsa nos We bos. raise up our hands Nos ta halsa nos man. because we forget everything what lies behind us. Pasobra nos ta lubidá tur lo And we kual ku ta patras stretch. nos, i nos ta We stretch stretch nos mes, nos ta for what he stretch has nos for us mes. this morning. Pa lokual ku Dios tin pa We nos will not go home. Nos lo no bai I kas. will say we will not go Mi ta home bolbe bisa the lo no same nos bai way kas. En as we mesun enter. forma ku nos We a bini. proclaim, declare, and decree. Nos ta proklamá i deklará i dekretá. As for me and my family, Ami i mi famia. as for me and my house, Ami i mi kas. we will serve the Lord Nos lo sirbi, because He is Señor. God. Paso e ta There is no Dios. other God. No tin otro He Dios. alone is God. Solamente He E ta alone Dios. gives life. Solamente He E ta duna alone bida. take care of us. E solamente E There's ta nothing kuida impossible di for nos. Him, brothers No and tin nada sisters. imposibel And pero together, I huntu, together this morning, huntu awe we mainta, stand firm. Nos ta para firme. We stand in alignment. Nos ta para den We stand alineashon. in His purpose. Nos ta para den We su stand propósito. in obedience. Den obediensia. And we say to the I enemy, nos ta bisa na enemigu. You have come so far, B'a bin te aki. but no more. Pero no mas. You will leave our family. Bo lo laga You will nos leave famia. our house. Bo lo laga You nos will leave kas. our workplace. Bo lo laga nos You will lugá di leave our trabou. children. Bo lo laga nos You will yunan. leave our island. Bo lo laga nos isla. Because he who is in me, Pasobra esun is ku ta biba greater den mi. than he who is Ta in the mas world. grandi ku esun ku ta den Jesus mundu. has already given victory. Jesus tin e We viktoria are more kaba. than conquerors. Sorry. We are more than Nos ta conquerors. mas ku vensedó. Do you believe that? Bo ta kere That esei. you are more than conquerors. Ku bo ta mas ku That you vensedó. are a weapon Ku in bo ta the, un arma den shelu. in the hands of God. Den e mannan di You are a Dios. weapon. Bo ta un You are arma. a channel. Bo ta un kanal. Let God use you Laga today. Dios usa bo awe. Let God use you this week before you. Laga Dios usa bo e siman aki. Together we stand strong. Huntu nos ta para In firme. unity, Den unidat. we are strong. Nos ta, nos The ta devil fuerte. have no place in our Enemigu no family. tin lugá The den devil nos has famia. no place in this church. Enemigu no tin lugá We den proclaim, iglesia. declare, and agree Nos ta proklamá, that this dekretá, is a deklará. house of worship. Esaki ta un kas di This is a adorashon. house of prayer. Esaki ta un kas This di is a orashon. house of miracles, Esaki ta un kas di milager. signs, and wonders. Señalnan i milager. Hallelujah. Open up Hallelujah. your mouth this morning, Habri bo church. boka, awe mainta, Open up iglesia. your mouth to say thank you. Habri bo boka i bisa danki. Stand on your feet Para riba bo and say pianan. thanks to the I Lord bisa danki na Señor. because this is the day. Paso esaki ta e dia. This is the day Esaki ta e dia that the Lord has made. ku Señor a In krea. the psalm, David is always talking about praising him. Den Salmo, David semper ta papia di alab'é. So let's praise him. Dus laga nos alab'é. Command your soul to praise him. Komandá bo alma pa Command alabá your spirit Señor. to praise him this morning. Komandá bo spiritu pa And you alab'é will awe see. mainta i bo lo wak. You will see Bo lo wak. where you are standing right Unda now. bo ta pará awor Things are going to happen. Kosnan ta bai Things are pasa. going to change in your Kosnan ta bai family. kambia den bo famia. Atmosphere is changing in this place. Atmósfera ta bai We kambia pray den e that lugá this aki. open heaven this morning. Nos ta ora pa We shelu pray habri the awe Shekinah mainta. glory coming down Nos ta this ora pa bo morning. gloria Shekinah We bin pray abou lives being mainta. transformed this morning. Bidanan transformá Glory, mainta. glory, glory, Gloria, hallelujah. gloria, gloria, Hallelujah, hallelujah. church. Let's say Iglesia. hallelujah together. Ban bisa hallelujah. Hallelujah. Huntu. Hallelujah. Gloria na Dios. Bon dia, rumannan. Dios bendishoná boso. Good morning, brethren. God bless you. Mi ta bai lesa for di Salmonan 28. I'm going to read from Psalm 28. Na bo, o Señor, mi ta sklama. Mi baranka, no sera bo orea pa mi. Pasobra bo ta ketu, bo, pasobra si bo keda ketu, lo mi bira manera esnan ku ta baha den pos. Tende na e bos di mi súplikanan. Ora mi sklama na bo pa yudansa. Ora mi hisa mi mannan na bo santuario santu. No lastra mi hiba ku e malbadonan. I ku esnan ku ta hasi inikidat. Ku ta papia pas ku nan próhimo. Mientras ku ta maldat tin den nan kurason. Duna nan segun nan akshon i segun e maldat di nan kustumbernan. Duna nan segun e obranan di nan mannan. Paga nan bèk loke nan meresé. Pasobra nan no ta respetá e echonan di Señor, ni e obranan di su mannan. E lo basha nan abou i lo no lanta nan bèk. Bendishoná sea Señor, pasobra El a skucha bos di mi súplika. Señor ta mi fortalesa i mi eskudo. Mi kurason ta konfia den dje i mi ta wòrdu yudá. P'esei mi kurason ta regosihá, ku mi kantika lo mi alab'é. Señor ta nan fortalesa i E ta un refugio di salbashon pa su ungí. Salba bo pueblo i bendishoná bo herensia. Sea tambe nan wardadó i karga nan pa semper. Amèn. Hallelujah. Kuantu ta kontentu den Señor awe mainta? How many of you are glad in the Lord this morning? Manera Señor, manera ruman Francis a bisa awor. Like Brother Francis just said, Señor a trese nos akinan. the Lord has brought us here. Esei ke men ku nos ta na bida. That means we are alive. Nos ta hala rosea. We breathe. I si nos no alabá Dios, And if we don't praise the Lord ku e rosea ku El a duna nos, with the breath that He has given us, e piedranan lo tuma nos lugá. the stones will take His place. Abo ke pa piedranan tuma bo lugá awe mainta? Do you want the stones to take your place this morning? No, ruman. No, brethren. Nos tin sufisiente pa alabá Dios. We have enough to El a praise the hasi Lord. sufisiente. Meresedor. Glory. Di tur honra. All of all honor. P'esei ban alab'é awe mainta. That's why we need to praise Him Ku tur this lokual morning ku nos tin. with everything we have I tur lokual ku nos ta. and everything we Jesus. In the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. In the name of Jesus. Den nòmber di Jesus. Den nòmber di Jesus. Den nòmber di Jesus. Den nòmber ku ta riba tur nòmber. In the name above all Den names. nòmber di Jesus. The name of Den Jesus. nòmber di Jesus. The name of Jesus. Laga nos halsa nòmber di Jesus. Let's lift the name of Laga Jesus. nos halsa nòmber di Jesus. Let's lift the name of Den nòmber Jesus. di this Jesus. morning. Den nòmber di Jesus. The name of Aleluya. Jesus. Aleluya. Hallelujah. Gloria Señor. Gloria al santo nombre de Dios. Recibe honor. Recibe Receive all alabanza. honor, all Den praise. nòmber di Jesus. In the name of Aleluya. Jesus. Aleluya. Woo! Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ban duna Señor un fuerte aplouso. Let's give the Lord a big round of applause. E Rei di Reinan i Señor di Señor. The King of Kings and Lord of Lords. I Señor di The King Señor. of Kings and Lord of Lords. Aleluya. Hallelujah. Woo! Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Un dia mas, ban bis'é. Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Bati bo man i dal un gritu. Gloria a Dios. I alabansa na nos Señor. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é mèrdia, alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios, Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo si bo ke baha. mira Dios, Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, No fear. Ban, un dia mas. Come on. El a alsa mi sí, mira mira, el a pone mi pia para Laga mi un dia mas. El a alsa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Un biaha mas. Alsa mi sí, bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Dios ta bon, Dios ta bon, Dios, alab'é. Thank you for your presence, Jesus. Nos ta duna bo danki pa bo presensia, Jesus. You are worthy. Thank you, Holy Spirit. Danki, Spiritu Santu. Let's take a moment Ban tuma un momento and praise His name. I alabá su nòmber. Worship His name. Adorá su nòmber. Let a new song come Laga un kántiko nobo bini from your heart for di bo kurason of gratitude. Di gradisimentu. He is E ta our waymaker. Nos hasidó di kaminda. He is E ta our miracle worker. E obrador di milagernan. He is E ta our Savior. Nos Salbador. He is E ta our Lord. Nos Señor. His name Su nòmber is Jesus. Ta Jesus. Our waymaker. Esun ku ta hasi kaminda. Jesus, Jesus. Our waymaker. E habridó di kaminda. Jesus, Jesus. our waymaker. Esun ku ta habri kaminda. Jesus, Jesus. Our miracle worker. E obradó di milager. Whatever your need is today, Kualke sea bo nesesidat awe mainta. Your waymaker, E obradó di kaminda. Your miracle worker E obradó di milagernan. Is in this place. Ta den e lugá aki. Worship, Ador'é. Worship your God. Adorá Señor bo Dios. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, meeting every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. You are You never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop Even when working. I don't see it, Even when I don't see it, even you're when I working. don't feel Even when I it, don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. even working. when I don't see it, Even when I don't see even it, when I you're don't feel it, working. God, Even when I I don't know feel you're it, working you're on my working. behalf. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Even when, Even when I don't see it, you're working. even when I don't feel Even when I don't feel it, it, you're working. You never stop. You never stop working. You never stop. You never stop working. Waymaker, miracle worker, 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 waymaker, miracle worker. Waymaker, waymaker, Miracle worker, miracle worker, waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop. Even when I don't see it, Asta ora mi no ta mira. even when I don't understand things, Asta ora mi no ta komprondé. you are working. Bo ta trahando. My place Mi lugá is not for me to understand. no ta pa komprondé. It's for me to obey. Ta pa obedesé. It's for me to obey. Ta pa obedesé. Whatever the Lord says, Loke sea, Señor ta bisa. hear Akinan. and do it. Skucha i That's hasi. it. And it's not easy. I e no ta fásil. It's not easy. E no ta fásil. Because a lot of times Paso hopi biaha. there are things Tin kosnan. out of your comfort zones. Fuera di bo zona di konfort. And you really will ask yourself, I abo lo puntra bo mes. and maybe you will ask God, I asta lo bo puntra Dios. Am I qualified? Mi ta kualifiká. Am I qualified? Mi ta kualifiká. And a lot of time we may feel I hopi biaha nos lo por that we are sinti. not qualified. Ku nos no ta I kualifiká. tell you from my own Mi experience. ta bisa bo di mi propio I've been eksperensia. dealing with that this week. Mi tabata bin I tratando don't ku feel, esei I siman didn't feel aki. qualified. Mi no ta sinti God kualifiká. called. Dios a I yama. didn't feel I qualified. mi no a sinti I kualifiká. didn't feel qualified. Mi no a sinti But kualifiká. the God who I serve Pero esun ku mi ta sirbi. said, A bisa. You have been made enough in me. Bo a wòrdu hasí sufisiente It's, den mi. it's not about you, Judy Beth. E no ta riba bo, e no ta bai It's over not di bo. about you, Judy Beth. E no ta bai over di bo, Judy Beth. It's not about you, sister. E no ta about di bo tampoko, It's not ruman. about you, brother. E no ta trata di bo tampoko, I ruman. have good news for you. Mi tin bon notisia It's not pa bo. about you, Francis. E no ta about di bo, It's not Francis. about you, Diana. E no ta It's riba bo not about you, Diana. Mitzi. Ni Mitzi. It's about the one, the greater one. E ta bai riba esun, It's esun mas about grandi. the greater one Esun mas who lives grandi. inside of me. Ku ta biba den mi. He is already qualified. E ya He a made me kualifiká. qualified El a hasi bo kualifiká. through his Pa medio di su I am yaganan. healed. Mi ta saná. Through his stripes. Pa medio di su I am yaganan. healed. Mi ta saná. By his blood. Pa su We sanger. are saved. Nos ta We are salvá. washed clean. Nos ta labá It's all limpi. about Jesus. E ta tur kos It's all tin di about haber ku Jesus. Jesus. It's all about Jesus. E tin di haber ku Jesus. Hallelujah. Aleluya. Hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Jesus. Jesus. And guess what? I rei kiko, It will happen. e lo pasa, It will happen. Happen. e lo pasa. There's a rain coming. Tin un yobida biniendo. There's a rain coming. Tin un yobida biniendo. A rain of blessings. Un yobida di A bendishon. rain of open doors. Un yobida di For portanan those who love habrí. the Lord. Pa esnan ku ta stima, For Señor. those who obey the Lord. Pa esnan ku ta obedesé, Señor. Something is coming. Tin algu na kaminda. Prepare yourself. Prepará bo mes. Meanwhile, Mientras tanto, worship. adorá. Meanwhile, Mientras tanto, pray. ora, Pray. ora, Worship. adorá. Read your word. Lesa bo palabra. Something big is coming. Algu grandi ta Something biniendo. big is coming. Algu grandi ta Something biniendo. you've been waiting for. Algu ku bo a bin ta warda p'e. Something you've been waiting for Algu ku bo a warda p'e. is coming your way. Biniendo pa bo. You only have to believe it Solamente bo tin ku kere esei. and you will receive it. I lo bo hañ'é. Something big is coming. Algu grandi Church, ta bin. something big is coming. Algu grandi ta bin. Sucederá. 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 Sé que algo sucede. Aleluya. Sucederá. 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 Sé que algo sucede. Sucederá. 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 Aleluya. Sé que algo sucederá. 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 Sé que algo sucederá. Voy a adorar. Voy a adorar. Voy a adorar. Sé que algo sucede. Voy a adorar. Voy a adorar. Voy a adorar. ¡Woo! Sé que algo sucederá. Voy a clamar. Levanto un alabansa, un alabansa genuina. Levanto un alabansa, sé que algo sucederá. Levanto una alabanza genuina. Levanto una alabanza, sé que algo sucederá. Levanto una alabanza genuina. Levanto una alabanza, sé que algo sucederá. Sucederá, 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 sucederá. Sé que algo sucederá. Voy a adorar, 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 voy a adorar. Sé que algo sucederá. Voy a clamar, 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 voy a clamar. Sé que algo sucederá. It's happening, it's happening. Ta pasando, ta pasando. It's happening in this place. Ta susediendo den e lugá. Right here, right now. Aki nan mes, awor aki mes. It's happening right here and right now. Ta pasando hustamente awor, na e momento It's aki. Happening here. It's happening right now. Ta pasando aki nan i awor. In this place. Den e lugá. At this hour. Na e momento It's aki. Happening right here, right Ta now. pasando hustamente awor i aki nan. Hey. Are you ready? Are you ready? Bo ta prepará. Are you ready? Bo ta prepará. Yo lo creo, yo lo creo. I believe that. Yo lo creo, yo lo creo. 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 Yo lo creo, Yo lo creo, yo lo creo. Tú lo crees. Yo lo creo, yo lo creo. Yo lo creo. Yo lo creo, yo lo creo. Yo lo creo, yo lo creo. Yo lo creo, Yo lo creo, yo lo I believe creo. that in the mighty name of Yo lo Jesus. creo. Yo I lo believe creo. that in the mighty name of Yo lo Jesus. creo, yo It lo will creo. happen. It will happen. Yo lo creo, It will yo lo happen. creo. The rain is coming. Yo lo The creo, rain is yo lo coming. creo. Go and tell somebody. Yo lo creo, The rain is yo lo coming. creo. Go and tell somebody. Yo lo creo, Rain is yo lo coming. creo. Rain is coming Yo lo creo, up your yo lo life, creo. upon your family, Yo lo and your creo, house, yo lo creo. and your health, Yo and lo your creo, finances. Yo lo Rain creo. is coming. Yo lo Rain creo, is yo lo coming. creo. Rain is coming. Yo lo creo, yo Rain lo is creo. Coming. Rain Yo is lo creo, coming. Yo lo Rain is creo. Coming. Yo lo creo, yo lo creo. Yo lo creo, yo lo creo. Yo lo creo, yo lo creo. Sucederá. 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 Sé que algo sucederá. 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 Sé que algo sucederá. Sucederá. It's gonna happen for you. Sucederá. Don't doubt God. Sucederá. He is busy with you. Sé que E ta algo okupá ku bo. There is a process ongoing. Your breakthrough is there. Bo avanse ta It's net. gonna happen anytime. E ta bai sosodé kualke Anytime momento. now. Kualke momento. Your process is not forever. Bo proseso lo no ta pa semper. What he promised you is on its way. Paso loke el a primintí bo ta na kaminda. Sucederá. It's happening, it's happening. E ta sosodiendo, e ta sosodiendo. Don't be discouraged, don't be dismayed. No sea animá. Desanimá. No sea desanimá, sorry. He is faithful to finish no what he pèrdè started. kurashi. Pasobra e ta fiel pa kaba loke el a kuminsá. Yes, he is faithful. E ta fiel. What he started, he will finish. Loke el a kuminsá, e lo terminá. Thank you, Lord. Your healing is on its way. Danki, Señor. Bo Your sanashon ta na deliverance is kaminda. on Bo its way. liberashon ta na kaminda. Your breakthrough is on its Bo way. avanse ta na kaminda. Your answer is on its Bo way. kontesta ta na kaminda. Whatever you need is on its way. Loke sea ku bo mester ta na Keep your kaminda. eyes on Jesus. Mantené bo bista riba Hesus. Don't let the process lower your vision. No laga e proseso baha bo bista. Don't let the process move you away. No laga e proseso move bo for di kaminda. Stay Keda. and let God do His good work I in laga you. Dios hasi su bon obra. There is a process, Tin un proseso. and He is the God of our I e process. ta Dios di nos proseso. In Jesus' name. Den nòmber di In Hesus. Jesus' name. Den nòmber di Hesus. It's happening. It's E ta happening. sosodiendo, e ta sosodiendo. Yes, Lord. Sí, Señor. We worship you. Nos ta adorá bo. We praise you. Nos ta alabá bo. We thank you. Nos ta gradisido. Hallelujah. Aleluya. Yes, Lord. Sí, Señor. Aleluya. Sucederá. Touch us this morning, Lord. Touch nos awe mainta, Manifest Señor. your presence Manifestá bo presensia in a way never before. di un forma ku nunka ántes promé b'a hasi. In Jesus' mighty name. Den nòmber poderoso In di Hesus. Jesus' mighty name. Den nòmber poderoso Come di against Hesus. every hindrance Nos ta bin kontra tur strobashon that has been designed ku a wòrdu to diseñá confuse the people of pa God. konfundí e pueblo di Dios. In Jesus' name. Den nòmber di Hesus. Keep believing. Sigui kere. Keep trusting. Sigui konfia. Because the one you trusted your life with, Paso he is esun worthy. Ku bo a konfia bo bida kuné, E ta digno. e ta digno di esaki. Yes. Aleluya. Yes. Aleluya. He never let no one down. Nunka el a laga He un never hende kai. disappointed nobody. Nunka el a desapuntá un In hende. our view, he might be late, Por ta den nos bista e ta lat. but Pero he's never too early. nunka e ta And never muchu too late. trempan i nunka e ta muchu lat. He works with the appropriate time. E ta traha ku e tempu apropiá. When everything is perfect, Ora tur kos ta perfekto. when everything has come to a point of wholeness, completeness, Ora then he tur kos moves. a yega na un punto di kompletut, plenitut, e ora e ta move. And we need to be able to see those things. I nos mester por wak e kosnan aki. Otherwise, everything that comes will toss us back and forth. Paso sino tur kos ku bini, lo dal nos padilanti patras, pariba pa We abou. need to be able to see God. Nos mester por wak Dios. And we have His Holy Spirit, I nos tin su Spiritu not Santu. on us. No, riba nos. As a matter of fact, you and I, in Christ, we are the temple of the Holy Spirit. Pero eigenlijk abo i ami den Cristo, nos mes ta e tèmpel di If Spiritu we are Santu. spiritual, Si nos ta spiritual, the Bible says, Beibel ta bisa, we will be able to see nos lo por mira what He takes from God loke e ta tuma di and He Dios reveals it to us. i e ta revelá We will be able to understand. Nos lo por komprondé And when you can see, i ora bo por mira, you know where you're going. bo sa unda bo ta bai. But when you don't see, Paso ora bo no ta mira, you think you're going to the right direction, bo ta kere ku bo ta bai den e direkshon korekto, but you're not going nowhere. pero bo n' ta bayendo niun kaminda. Holy Spirit, this morning, allow us to see Spiritu Santu awe mainta permití And allow us to understand. mira i komprondé. so that we can walk with you Pa nos por kana ku bo. and not just walk in our own strength, I no djis in our kana own den understanding. nos propio forsa òf den nos propio In komprondementu. Jesus' name. Den nòmber di In Hesus. Jesus' name. Den nòmber di Bless your Hesus. people this morning. Bendishoná bo pueblo In Jesus' mighty name. Den nòmber poderoso. di Amen and amen. Amèn. Hallelujah. Amèn. Come on, let's go quickly to somebody. Ban rápido na Greet them, persona. welcome them in the house of God. Saludá nan, yama nan bon biní den kas di Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Welcome, everybody. Bon bini tur hende. Bon bini tur hende. Welcome, everybody. God bless you. Bon bini tur hende. Those that are online also be welcome. God bless you. Tambe sea bon bini. Dios Go to somebody, hug them, shake their hands, welcome them in the house of God. Bras'é, dun'é un man. Amen, Yam'é bon amen. bini den kas di Dios. Wepa! Eso! All right, all right, all right. Ok, e muchanan aki ta manera israelitanan, mas nan primi nan, mihó nan bira. We have some announcements we want to do quickly. Nos tin algun anunsionan ku nos ke presentá rápidamente. Because we have a word of God and I don't want to be pressed by time. Pasobra ku nos tin un palabra di Dios i nos no ke wòrdu primí dor di tempu. Okay, so again, welcome to the house of God. Un bia mas, bon bini na e kas di Dios. And those online, we want to ask you to share our live transmission. Esnan ku ta online, nos ta pidi bo tambe pa bo kompartí nos transmishon live. People need the word of God. That is a constant. E pueblo mester di e palabra di And Dios. you Esei have in ta your algo hands a key konstante. to share the word of God. I bo tin den bo mannan e yabi pa bo kompartí e palabra di Dios. Absolutely. Absolutamente. So we want to remind you of our weekly hour of power. Dus nos ke kòrda boso di nos ora di poder di tur siman. We remind you every week. Tur siman nos ta kòrda bosnan. The only thing that needs to happen now for you to appear. E úniko kos ku tin ku pasa ta pa boso aparesé. We announce it every week, but we're waiting for you to come. Nos ta anunsi'é tur siman wardando ku bosonan lo bini. The day you come, we will stop. E dia ku bosonan kuminsá Announcing bini, it. nos ta stòp e anunsi'é. All Pasobra right. esei ke mene ora i boso a kòrda. Yes. This uh, coming August the 25th, I think it's uh, Tuesday, this coming Tuesday, we will have the men's prayer night. Djamars awor dia 25, nos tin e orashon di hende hòmbernan. Yes, come. Bini. So that you will be, you can be listened to. Pa asina ei bosnan por wòrdu skuchá. And then we can share the word of God, pray. Nos por kompartí e palabra di Dios, nos por And of hasi course, orashon. worship the Lord. I tambe adorá It's gonna Señor. happen right here from 8 to 9 this E ta coming bai Tuesday. pasa akinan di ocho pa nuebe, djamars benidero. We're also announcing Owansa starting again, Kids Owansa starting again this Saturday. Nos tambe ta anunsiá e Owansa pa muchanan ta kuminsá bèk di nobo djasabra awo. That is the 29th of August. Esei ta 29 di ougùstùs. Man, look how fast this month passed by. Oh. Wak kon lihé e luna aki a pasa bai. So um, if you're interested, um, the ages are from 2 to 12. Si bo ta interesá, e edatnan ta di dos pa diesdos. And then we have, each club has a age group, Anto, is a age group. Kada grupo ta eksistí di un edat. Okay? Ya? Un grupo di edat. So we, we want to encourage, strongly encourage parents and grandparents to bring your children. Dus nos ke animá bosnan fuertemente pa e oudersnan, e welonan, ku tambe ta fungi, ya, trese nietonan. Okay, and it's Trese yunan. from 4 to 6 this Saturday. E ta di Every 4 pa Saturday. 6 or djasabra o tur 4 to djasabra. 6 p.m. Di 4 pa 6 or djatardi. Okay, if you don't bring your children, Si bo no trese bo yunan, nothing's gonna happen. nada ta sosodé. Okay? Ya? And then they dry up. Anto e ora nan ta seka. And then they put pressure on you to do this and do crazy things there. Anto e ora nan ta pone preshon riba bo pa hasi esaki, hasi esaya, hasi And then you kos. ask yourself, why are they like that? Anto e ora bo ta puntra bo mes, pero dikon nan ta asina? Uh-huh. Ask yourself what you're doing Puntra bo mes ki bo ta from hasi. 4 to 6 on Saturdays. Ki bo ta hasi di 4 pa 6 You're riba supposed to djasabra. educate them yourself spiritually. Spe- eh, Spiritualmente, bo ta supposed di eduká nan bo mes. They need to see an example in you. Pero tambe nan mester wak un ehèmpel den nos. At home, they need to be able to see an example. Na kas nan mester por wak un ehèmpel. And we are here to help you alongside. Anto nos ta akinan pa yuda bo tambe. But if you Bani don't bo. bring them, you defeat the purpose of helping you. Pero si bo no trese nan, ta bo mes ta kaba ku e propósito di yuda bo. So make your start strong this new school year Dus hasi bo komienso fuerte. and make it consistent. E nieuwe schooljaar aki. Hasié konsistente. This generation needs consistency E generashon aki mester di konsistensia. and they need discipline. I nan mester di disiplina. All right? We have very good leaders. Nos tin hopi bon We lidernan. have very good program. Nos tin hopi bon programa. The only thing that needs to happen is for the children to come. E That's it. úniko kos ku tin ku sosodé ta ku e muchanan yega. Okay? So this Amen. Saturday, again, 4 to 6. Dus djasabra atrobe PM. di 4 pa Right 6 here di in tardi church. aki na iglesia. Next week, Sunday evening, Otro siman, djadumingu anochi, we have another testimony and worship night. nos tin un otro nochi di testimonio Yes? i nochi unda nos ta adorá Señor. So these nights are very important E nochinan aki ta hopi and also importante very powerful. i nan ta hopi poderoso. So if you have a testimony that you want to encourage us with, Si bo tin un testimonio ku bo ke enkurashá nos kuné, by the blood of Jesus and by the word of our mouth, we destroy the enemy. Dor di e sanger Right. di Kristu i e testimonio di nos boka, nos ta destruí e enemigu. We need to proclaim. Nos tin ku proklamá. We need to testify. Nos tin ku testifiká. We need to open our mouths Nos tin ku habri nos and boka express that which God is doing in our i lives. ekspresá loke Dios ta It hasiendo. could den be a nos bida. process, it could E be a por ta un result, it could be proseso, whatever. rekurso, e por ta loke sea. Don't stay quiet. No keda ketu. Don't keep your testimony for No yourself. tene bo testimonio pa bo Somebody mes. needs to hear your story. Paso un Somebody hende needs to hear your process. tin ku skucha bo storia i bo proseso. Amen. Amèn? So if this is you, you can approach Pastora. Si esaki ta bo, bo por aserká ami mes. Yes, give up your names, Duna bo nòmber and then we can build the program. i nos por asina ei hinka e programa den otro. And then we will also have a time of praise and worship I nos in lo tin between the testimonies. Alabansa i adorashon tambe, mei mei di e testimonionan pa glorifiká God Dios. is good. Amen. Dios ta bon, amèn? And then we have the National Church Cleaning Day. Anto nos tin e dia di limpiesa nashonal Oh, pa man. hasi kas di Dios limpi. You are so excited about this. Bastante I'm so asina touched by eksitá that. kos aki. I'm Ami ta asina almost touch. crying right here. Mi ta kasi Anyway, yora. again, let's do this again. Ban hasié un bia mas. Watch this good. Wak esaki bon. I'm announcing the International Church Cleaning Day. Mi ta anunsiá e dia That's di better. limpiesa internashonal. That's better. Esei ta un tiki So, mas mihó. this is Saturday, the 5th of September. Djasabra dia 5 di sèptèmber. Clear up your schedule. Hasi bo schedule limpi. We're starting 9 a.m. Nos ta kuminsá 9 or di And the mainta. more people come, the better I mas hende bin, mas mihó. and the quicker. I mas lihé nos ta kaba. All right? Yeah? So we're asking all the leaders to set an example. Nos ta pidi tur e lidernan pa duna un ehèmpel. Their teams also to set an example. Tambe e ekiponan duna un ehèmpel. Of course, we will be here also. Klaro, nos tambe lo ta akinan. And if you want to participate and you're not part of a ministry team, you are more than welcome to I si come. bo ke partisipá, pero bo no ta pertenesé na un ekipo di ministerio, bo ta mas ku bon biní. We need, at a given moment, we need to do a good cleanup. Sierto momento ta yega tempu ku nos tin ku hasi un bon And limpiesa. that time has come. I e tempu a yega. And of course, we are doing this because we are having another growth conference, our fifth annual growth I conference. klaro, nos ta hasiendo esaki, pasobra nos tin di 5 konferensia di kresementu. When you receive a high visit at your home, you do a very good cleanup, right? Ora bo sa ku bishitanan ta bini, bo ta echt hasi un èkstra limpiesa, toch? Okay, so we do the same here. Dus nos ta hasi asina tambe na kas. So from the 9th to the 12th of September, you Di know already, 9 pa 12 di sèptèmber, ya bo sa kaba. we have people from different places from the, in the world. Nos tin hendenan di diferente nashonnan di mundu. And I'm excited to learn to know our new friends from South Africa. I ami ta hopi interesá i kontentu, animá emoshona pa konosé nos amigunan nobo di Zuid-Afrika. Besides the others that are coming, Mas tambe e otronan we ku ta have a biniendo. loaded program. Nos tin un programa basta kargá. I shared this with a pastor, and they said, "Wow, you have an interesting content this year." I said, "Yes, you should M'a come." kompartí esaki ku pastornan i nan di ku mi, Wow, boso tin un kontenido hopi interesante e aña aki. Mi di kuné, Ya, boso tambe mag bin. Okay, so this year, Dus e aña aki, we're doing the workshops in the afternoon. nos ta hasiendo e tayernan atardi. Di, Okay, di and 5 i mei pa 7 So i the mei. workshops, they start 5:30 to 7:30. Di 5 i mei pa 7 i mei. And then from 7:30 and up, we do the evening sessions. I eigenlijk 8 or padilanti nos ta hasi e seshonnan Ja. di anochi. Okay? So the workshop, there, you can scan the program. Bo por scan e programa. Maybe you came back to Earth from your vacation. Por ta bo a bin bèk na mundu di bo vakansi. You can scan the program and prepare yourself. Bo por scan e programa i prepará bo We mes. have it both in English and Nos Spanish. tin na ingles, nos tin na spañó. Okay, and in there you will get every detail. I eiden lo bo haña kada detaye. And of course, the workshops, we are asking a contribution for it. Klaro ku pa e workshopsnan, pa e tayernan, nos ta pidiendo un kontribushon. And for that, you need a ticket. I p'esei bo mester un ticket. And everybody you ask here, they know how to get a ticket to you. Just ask. Ken ku ta ku bo topa bo puntra si e mester di un ticket, lo bo por haya ticket. Ya. Okay? And then the evening sessions are for free. Anto e anochinan ku ta e predikashinan ta por nada. Okay? This is going to be powerful. Esaki ta bai ta poderoso. This is, as every year, it is very effective. Manera tur aña e ta hopi efektivo. And we make sure that everybody can understand what is said. We have translation all over the place. I nos tambe tin tradukshon ke men tur hende por komprondé. Okay? Loke ta bai wòrdu bisá. In Jesus' name. Den e nòmber di Hesus. Comedor is closed until August the 30th. Komedor ta será te ougùstùs 30. So 2 more weeks. Dos siman mas. We're fasting 2 more weeks. Nos ta ayuná dos siman mas. And then it's going to happen. Anto despues e ta sosodé. Beauty for Ashes, Gifts and More is open. Tambe nos Beauty for Ashes, Gift and More ta habrí. Just look for Shirley or Giselle. Sister Giselle. Buska Shirley, Giselle. And eh, then they will i tur e explain to you grupo. from A to Z what they have. I nan lo splika boso di A te Z. And the shop is in the front. I e, e tienda òf e lugá E ta dilanti na iglesia. padilanti na entrada di iglesia. Yes. And then tonight, don't miss tonight. Awe nochi, no pèrdè awe nochi. Actually, we are doing a series. Nos ta bai hasi un serie. Okay, we are doing part 1 this morning. Nos ta hasiendo e parti 1 awe mainta. And then tonight we will do part 2. I awe nochi nos ta hasi parti 2. And it has to do with eyes to see the process. I e tin ke ber ku wowonan pa mira e proseso. In my own life, Den mi propio bida, but also in the process of this church, pero tambe den e proseso di e iglesia aki, our process has not been easy. nos proseso no ta fásil. And then you know what is horrible? I bo sa kiko ta horibel? That you cannot see the process, and because of that, you cannot understand the process. Ku bo no por wak e proseso, i de echo pa motibu ku bo no por wak e, bo lo no por komprondé e proseso tampoko. I thank God for our story. Mi ta duna Dios danki pa nos storia. I thank God for our testimony as a church. Mi ta duna Dios danki pa nos testimonio komo iglesia. If I had the opportunity to go back and start over again, I would say, God, add a little more. Yes. Si mi tabata por a bai, anto kuminsá di nobo, ami lo a pidi Dios pone un tiki mas. Because people out there, they have needs. Paso hendenan eifó nan tin nesesidat. And you know what is horrible? I bo sa kiko ta horibel? Somebody comes with a problem and you don't know what to tell them. Un hende ta bin ku un problema, anto You don't know what to say. Bo no sa ki pa You know bis'é. why? Bo sa dikon? You don't understand. Paso bo no ta komprondé. You don't know what a process is. Paso bo no sa kiko un proseso You have ta. not started a process and finished it. You Bo have no not a seen God do that. kuminsá un proseso i termin'é. Bo no a wak Dios hasi esei. Do you understand? Bo ta komprondé? Sometimes I need to explain to people what forgiveness is. Tin bia mi tin ku splika hende kiko pordon ta. I can take the Bible and do it in a technical way. Mi por kue e Biblia i mi por hasié den un forma tékniko. But the best way I discovered is to explain it with testimony, your own testimony. and the Bible. These two, they go Pero together. e mihó forma pa hasi ta splika nan ku bo testimonio i ku Beibel. Esei ta mihó. The blood of Jesus and what comes out of your mouth. E That sanger di neutralizes the, enem- Cristo the enemy. I loke ta sali for di bo boka. Esei ta So neutralisá maybe you think enemigu. this pastor is cuckoo. Por ta bo ta pensa e pastor aki ta un tiki cuckoo. But if I want to do my work good, Pero si mi ke hasi mi trabou bon, if I want my tools to really work, si mi ke pa mi tools nan, mi material ku mi E tin ta hermana usa, traha bon, yes. traha bon. Who wants to go do a work and then instead of doing it in one day effective, you end up doing it a full month ineffective? Ken Who ke wants hasi that? un trabou en bes di hasi un dia I like to do my efectivo, things bo ta hasi quick henter un and luna good. i bo no ta efectivo tampoko. Ami ke hasi mi kosnan rápido i bon. Yes? And I want to leave this earth saying, I've done everything possible I mi ke bai to laga e serve mundu God ki the best way bisando, I can. m'a purba hasi tur kos ku ta den mi posibilidat pa After you sirbi enter Dios mihó. heaven, that opportunity is no more there. Paso despues ku bo drenta shelu, bo no tin oportunidat mas Now pa it's the hasi esaki. time. Awor ta e tempu. So you need to walk your process well. Dus bo tin ku kana bo proseso i kan'é bon. And I need to be able to see, I mi mester por mira yes, and to understand where I'm going. i komprondé unda mi ta bai. And if God is with me, I si Dios ta ku mi, no process can be against me. ningun proseso por ta kontra mi. Santa ketu, pero e ta bèrdat. You are quiet, but Yes. this is the truth. So this morning, Dus awe we mainta, will do part one, nos lo hasi parti and 1 tonight continue with part two. i awe nochi nos ta sigui ku parti 2. I'm just following what God is telling me to say, and I Mi ta just do it. sigui loke Dios ta bisa mi pa hasi i mi ta hasié. Okay, and I hope people can listen I mi ta spera ku hendenan por skucha and learn from it i siña di dje. and be transformed by it. Anto sea transformá In pa medio Jesus' di name. dje, den nòmber di Hesus. All right, so now Amen. we're ready for the offering. Dus nos ta kla pa e ofrenda awor Glory aki. to God. Gloria na As Dios. the ushers prepare, I segun ku e ugiernan ta prepará, my wife and I, we will pray. ami i mi kasá lo ora. Father, we thank you in the name of Jesus Tata, nos ta gradisí bo den e nòmber di that Hesus you are a provider. ku abo ta e proveedor. We have no lack, Nos no tin falta di nada. for you Paso abo, are our Jehovah Jireh. abo ta nos Jehovah Jireh. You know every need that we have. Bo sa tur nesesidat ku nos tin. And you ask us from your word I bo ta pidi di bo palabra to obey you in everything, pa obedesé bo den tur kos. so that in the appropriate time, Pa ku den e tempu apropiá, so that in the time of need, pa den e tempu di nesesidat, we can have everything we need nos por tin tur loke nos tin mester to please you. pa agradá And bo. this is the same when we give. I esaki ta meskos ora nos You duna. ask us to sow seeds. Bo a pidi nos sembra And you ask simia us how to sow seeds. i bo a mustra nos kon pa You sembra. even go to the extreme of saying what amount we should be sowing. Bo a asta bai na ekstremo pa bisa ki kantidat nos tin ku ta sembrando. And because we love you, we obey. I pasobra nos ta We are not stima bo, offended by nos giving. ta obedesé i nos no ta ofendí di duna. When we give, we give it with a, Ora nos duna, nos ta duna with a joyful heart, ku un kurason a gososo, grateful heart, un kurason and a kontentu heart that knows i un kurason ku that sa when we sow, ku ora nos we will sembra, reap more. semper nos lo than what was kosechá sown. mas di loke nos a sembra. All of this is written in your Tur word. esaki ta skibí den bo palabra. So as your people give, Dus bless them. segun ku e pueblo di bo duna, bendishoná nan. And as they honor you, I segun ku nan honra bo, manifest yourself manifestá in their bo lives, mes Lord. den nan bida, In Señor. Jesus' mighty Den name. e nòmber poderoso Bless di this Hesus. offering Bendishoná e and may it ofrenda be aki. used to expand your I kingdom. ku e por wòrdu usá pa ekspandé bo In reino. Jesus' name. Den e nòmber di Amen Hesus. and amen. Amen You i may amen. come and give unto the Lord. Bosnan por bini i duna na Señor. Amen. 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 Gloria na Dios. So this morning, Awe mainta, the series is called Successful in the Process. E serie yama Éksito den Proseso. Eksitoso den Proseso. And part one, we will be doing Successful Even Here. I Part one is Eksitoso Hasta Akinan. Okay? So there is a process, but now we're going to understand the condition of the process. Tin un proseso, pero awor nos ta bai purba komprondé e kondishon di e proseso. And sometimes what happens is that the condition contradicts what God says about us. Tin biaha e kondishon ta kontradisí loke Dios ta bisa di nos. Okay? And of course, we are wrong. God is always right. I klaro ku nos semper ta fout, pasobra Dios ta esun ku semper ta And we're going to korekto. see that. I nos ta bai wak esei. All right? So I need to read some portions of scripture so that you can understand the life of Joseph in this case. Mi tin ku lesa algun porshon di Skritura pa asina ei nos por komprondé e bida di Josué. I don't want to say something and you don't even know who I'm talking about. Pasobra mi no ke bisa algu anto bo no ni sa di ken mi ta And you don't papiando. even understand his process. I bo no ta ni komprondé su proseso. So we need to read the Bible a little bit. Dus nos tin ku lesa e Beibel un tiki. And then we will dive in into the Word. Anto e ora ei nos ta drenta den e Palabra. Are you ready? Bo ta kla? Is that ready? All right. Let's go to um, Genesis 37, verses 2 down to 14. Ban Génesis 37 di 2 pa 14. All right. Thank you for standing with me as we Danki read the pa word of lanta God. para ku nos, dunando reverensia na e palabra. This is the account of Jacob and his family. When Joseph was 17 years old, he often tended his father's flocks. He worked for his half brothers, the sons of his father's wives, Bilhah and Zilpah. But Joseph reported to his father some of the bad things his brothers were doing. Esaki ta e generashon di Jakòb. José, un hóben di diesshete aña, tabata pastoriá e karnénan huntu ku su rumannan, huntu ku e yu hòmbernan di Bilá i e yu hòmbernan di Zilpa, esposanan di su tata. I José a hiba mal notisia di nan pa su tata. Let me just open your eyes to something here. Laga mi habri bo wowo riba Let's go algu back kinan. to 2. Ban bèk. This house was dysfunctional. E kas aki tabata desfunshonal. Why? Dikon? You had a blended family. Pasobra bo tabata tin un famia, un famia blended. Yes? Kombiná, si. And then you had Joseph that was young, 17 years old. I bo tin José ku tabata young, e tabata tin diesshete aña so. We already have a problem with our blended situation. Ya nos tin problema kaba ku situashonnan di famianan kombiná. And Señor Joseph I awor Meneer José was not wise enough no tabata tin to understand the suficiente family dynamics. sabiduria pa komprondé e dinámika di famia. So he provoked problems. Dus e tabata provoká problemanan. If you were part of the other brothers, what would you do to this brother? Si abo tabata parti di e otro rumannan, ta kiko lo bo a hasi ku e ruman ki? Uh-huh. You see that? E Okay, let's pidei. continue. Verse 3. Ban sigui, versíkulo 3. Jo, jo, uh, Jacob loved Joseph more than any of his other children because Joseph had been born to him in his old age. So one day, jo, jo, uh, Jacob, sorry, hey, Bimbe, had a special gift made for Joseph, a beautiful robe. Awor, Israel tabata stima José mas ku tur su otro yu hòmbernan pasobra e tabata e yu di su biehes. I e a laga traha un túnika di hopi koló p'e. I wish I could do this in Papiamento, but anyway. Ki mi tin ku nes ku bo ta bieu anto bo haña un yu den bo behes i awor bo ta bai trat'é mihó ku nos? Do what do I Oh, care yeah. that you got a son in your old age and now you want to treat this son better than us? Ya, anto riba dje bo ta hasi manera ta Superman tambe. And on top of it, you do like he Verse is the three, verse three. Superman too. Bo ta, bo ta bira dun'e un kapa manera ta bula ta bai bula den kas. And now you give him a tunic like he's gonna fly Verse 3, in the please. house. Versículo 3. Riba dje, ta dun'e un robe, un robe ta manera koki, pero mas largo, mas grandi. Superman, Spiderman. I Now, ke now he give him a robe for him pasa to be homber like aki? Spider-Man in the house. Pasan, What's ta wrong with him? dramatise for you to see what's going on. I'm doing a little drama here so you can see what's going And on. it's actually not a drama. It's, it is what it is. It's not, no ta eigenlijk un drama, pasobra ta loke ta. Do you, can you picture this house? Bo por, bo por pinta esaki bo dilanti bo wak e. Looks very Visualis'é. familiar. Looks very familiar to me. E ta mustra mi algu hopi familiar. Okay? Verse 4. Let's continue. 4, ban sigui. But his brothers hated Joseph because their father, of course, the Mr. the loved him more than the rest of them. They couldn't say a kind word to him. I su ruman hòmbernan a mira ku nan tata tabata stim'é mas ku tur su otro ruman hòmbernan. P'esei, naturalmente, klaro, ya, nan a odi'é, i e no por a papia, i no por a papia kuné ku kariño. The father had a part in his. E tata eigenlijk ta tin parti dje And esaki. because the father spoiled this little boy, Paso e tata a daña e yu this aki. little boy felt special and he started to provoke E yu, things. e yu chikiki a, a, a sinti e super special i el a kuminsá provoká sierto kosnan. Right? So it's no wonder that the brothers hated each other. Ta p'esei, ya, e no ta algu pa hende no komprondé pakiko e rumannan ki a kuminsá odia otro. Okay, now here it comes. Awor ta bin. One night Joseph had a dream, and when he told his brothers about it, they hated him more than ever. And you will see why. Anto José tatin un soño i ora ku el a konta su ruman hòmbernan esaki, nan a odi'é mas ainda. 6. Listen to this dream, he said. On top of it, he makes a whole presentation, a pulpit, ku su kaba. Mira kaba. Boso a skucha kiko mi tin bisa boso? Boso tur t'ei? Bin, bin, bin. Nos tin un reunion, un reunion di famia. I el a bisa nan, pa fabor, skucha e soño aki ku mi tabata tin. So I can see him already standing there, put in a pulpit, telling the people, "Come, come, come, come together because I have something to tell you." A family gathering. Yeah. Here it comes. We were out in the field, tying up bundles of grain. Suddenly, my bundle stood up, and your bundles all gathered around and bowed low, low before mine. Pasobra mira, nos tabata mara boi den kunuku i ata. Mi boi a lanta i a keda para recht. I mira, boso boinan a bin para tur rònt i a buig pa mi boi. What would you have done to this brother? Awor ta kiko abo lo a hasi ku un ruman asina aki. Fe ora el a sali ku su kapa patras di porta lo m'a traha kuné kaba. Oh, mar'é na bui. E mustr'é kiko ta bui. Are you here? Since he came out with his cape, I would have worked with him already and show him what it is. Algun di boso sa, boso kaminda bo ta bin, manda wanta koi. Some of you know, because we have people that from where you come, you wouldn't take that. His But we are in brothers, Christ, thank God. his brothers responded, "So you think you will be our king, do you? Do you actually think you will reign over us?" And they hated him all the more because of his dreams and the way he talked about them. E ora ei, su ruman hòmbernan a bis'é, Ta reina bo ta bai reina riba nos? Òf ta goberná bo ta bai goberná riba nos? Asina nan a odi'é mas ainda, pa motibu di su soñonan i pa motibu di su palabranan. Na Nine. ingles e ta bisa pa motibu di e forma ku el a tres'é dilanti. Soon Joseph had another dream. Dios. And again, he told his brothers about it. "Listen, you, I have another dream, guys. The sun, moon, and 11 stars bowed low before me." By then, ya nan ta sa ki soño ta kaba. Awor, el a bolbe haña un otro soño i a konta su ruman hòmbernan esaki i a bisa, Ata, mi tabatin un soño mas, i mira, solo, luna i 11 streanan tabata buig pa mi. Tende I na ya e rumannan Kòrsou, tabata sa le no kaba keda. kaba di konta nos e promé soño. Te p'e yega na di dos. Hallo. Anyway, gloria a Dios. Tin por konta ku na ingles, anto zona bon. Na Kòrsou, le no por a kaba konta e promé soño, te p'e yega na di dos. In Curacao, he wouldn't be able to start, not even with the first story. Imagine to finish the second one. They would have finished him. This time, he told the dream to his own father, as well as to his brothers. But his father scolded him. What kind of a dream is that? He asked. Will your mother and I and your brothers actually come and bow to the ground before you? El a konta su tata i su ruman hòmbernan esaki, su tata a reprend'é i a bis'é, Ta kiko e soño ki ku bo ta tin aki? Kier men anto ku ami, bo mama i bo ruman hòmbernan lo bùig te na suela pa bo? But while his brothers were jealous of Joseph, his father wondered about the dreams, what the dreams meant. I su rumannan tabata yalurs riba dje, ma su tata a keda pensa riba e asuntu aki. 12 Soon after Joseph's brothers went to pasture their father's flock at Shechem, or Shechem, Despues su rumannan a bai pastoriá e karnénan di nan di nan tata na Shikem, na Sikem. Sikem. When they had gone for some time, Jos- uh, Jacob said to Joseph, Your brothers are pasturing the sheep at Shechem. Get ready, and I will send you to them. I am ready to go, Joseph replied. Israel a bisa José, Ta na Sikem bo rumannan ta pastoriá e karnénan tòg? Bin, i lo mi manda bo serka nan. I e a bisa su tata, Mi ta bai. 14. Go and see how your brothers and the flocks are getting along, Jacob said. Then come back and bring me a report. Intereseredo pa mi. Yeah? So Jacob sent him on his way, and Joseph traveled to Shechem from their home in the valley of Hebron. Anto el a bisa, Bai awor i mira kon ta bai ku bo rumannan i kon ta bai ku e karnénan, i bin konta mi, ya. Asina e a laga bai, el a lag'é bai for di e vaye di Hebron i e a yega Sikem. Desei Okay. nan bo stan proba ku e ta bin trese You, meli. you should read the whole story at home, but let's uh, jump now to Genesis 38. Bo por lesa henter e storia na kas, pero awor nos ta bai na Génesis 38 Let's read 18 down to 20. i ban lesa diesocho pa binti. What kind of guarantee do you want? He replied. No. Say no te. Um, no, say no te. Dami wak 19. No, lo mas skibi ku e kens. No, that's not right. Probably gave you the wrong thing. No, basta aki ta mesun Genesis 37. 19 ku 18. Ok. Sí, esei ta. Genesis 37, It is Genesis 37, no 38. not 38. Well, let me read it from here. But they saw him in the distance, and before he reached them, they plotted to kill him. Do you see that? Nan a wak e for distansia i promé alkans'é, nan a ya plania pa mat'é. Here comes the dreamer. Ata They esun ku said tin to each soño other, nan ta bini. Nan Come bisa now, otro. let's kill him and throw him into one of these cisterns or a pit and say that a ferocious animal devoured him. Then we'll see what comes out of his dreams. Ban mat'é i tir'é den un di e urnanan ki òf e posnan akinanan. Ya. Awor anto ban laga nos mat'é i tir'é den un di e posnan, i nos lo bisa, Un bestia salbahe a devor'é. Anto laga nos mira kiko ta para di su soñonan. All right? Let's also read 27 and 28. Ban lesa bintishete, bintiocho tambe. I need to read it from here. Sorry about that. Come, let's sell him to the Ishmaelites and not lay our hands on him. After all, he is our brother. Our own flesh and blood, his brothers agreed. His brothers agreed. 28. So when the Midianite merchants came by, his brothers pulled Joseph up out of the pit or the cistern and sold him for 20 shekels of silver to the Ishmaelites who took him to Egypt. 27 ku 28. 37, 27 ku 28. E ta bezig. E ta bon, listen. Awor anto ban laga nos mat'é i tir'é den un pos. Esei no sa lesa kaba. Esei ta 20, nos no sa lesa e kaba. E ta bezig ta copy paste. P'esei nos ta manda e versonan trempan. Anyway, nos ta lesa e aki. En bes di hasié doló, nan a disidí, òf mat'é anto, nan a disidí ku nan ta bend'é na e ismaelitanan i despues, pasobra nan a bisa tòg ta nos, ta nos ruman hòmber e ta. Pasobra ta nos ruman, nos mes karni. I su ruman, su rumannan a skuch'é. Anto algun komersiante midianita a pasa i nan a hala Hosé trese ariba i sak'é for di e pos i a bend'é ku ismaelitanan pa 20 siklo di plata, asina nan a hib'é a hiba Hosé Egipto. All right? So, let's pray and then we will continue. I nos ta sigui. Father, we thank you. Tata, nos ta yama bo A lot of reading of the word, but we need to understand Lesamentu, hopi lesamentu dje palabra pa nos where por we are komprondé going unda nos ta bai so that we can see your pa nos process. por wak bo proseso. In Jesus' name, Den e nòmber di Jesus. bless your people this morning Bendishoná bo pueblo and mainta. let us leave this place transformed I laga nos bai for dje lugá aki with our eyes transformá. open. I nos wowonan habrí. In Jesus' name, Den e nòmber di amen and Jesus. amen. Amèn i amèn. Now I'm going to read Genesis 39, 2 and 3 from the Amplified Version and you will understand the Mi ta bai background. lesa Génesis 2 i 3 di e Beibel amplifiká pa bo komprondé. Okay, so now you know he is a slave in Egypt. Dus awor boso sa, e ta un esklabo den Egipto. And you know why he arrived there. I bo sa dikon el a yega einan. Okay, so let's read now. Dus ban lesa awor. Genesis 39. Génesis 39. But the Lord was with Joseph, and he, though a slave, was a successful and prosperous man. And he was in the house of his master, the Egyptian. I Señor tabata ku José asina ku e a bira un hòmber eksitoso, i e tabata biba den kas di su shon e egipsio. Verse 3. Versíkulo 3. And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to flourish and succeed in his hand. Awor su shon a mira ku Señor tabata kuné i kon Señor tabata laga tur loke ku e tabata hasi prosperá den su man. Father, bless us this morning. Tata, And bendishoná again, nos let mainta. this word detonate in our I un hearts bia mas, laga e and palabra allow ei us to see, Lord. detoná den nos kurason i In permití Jesus' nos name. wak den e nòmber di Now, Hesus. the central truth this morning is this. E esensial di awe mainta ta esaki. And for some, it may sound like a repeat. I por por ta pa algun e ta zona manera algu ku ta ripití. But last week, I had some counseling sessions. Pero siman pasá mi tata tin sierto konseherianan. And it was clear to me that sometimes we listen, but we don't listen. E tabata kla na mi ku tin bia nos ta skucha òf nos ta tende, pero nos no ta skucha. We, we have it here, but it didn't come down to here. Nos tin'é den kabes, pero e no a baha den kurason. And that causes a pastor to repeat things again. Anto esei ta hasi ku pastor ta ripití kos atrobe. But I'm going to repeat this in a different angle, Pero mi from ta a bai different approach, all right? ripití esaki di un diferente ángulo, un diferente approach. Okay, so before God enlarges the territory around you, Promé ku Dios ensanchá bo teritorio, He's going to start first with you on the inside. E ta bai kuminsá traha ku bo promé na banda paden. He will establish his kingdom in you first. E ta bai establesé su reino den bo You, you may promé. know about the kingdom, Paso bo por sa di e reino, but knowing is not enough. pero djis sa no ta That sufisiente. knowing needs to become an experience. E djis sa ei mester kombertí su mes den un It needs to eksperensia. become a culture within you. E mester bira un kultura den bo. I have nothing in knowing and not able to do what I know. Paso, mi no tin nada na sa, pero mi no por hasi loke mi sa. So in verse 2 of Genesis 39 in the Desde Amplified, versíkulo 2 di Génesis 39 den e Biblia Amplifiká, there is a incredible contradiction there. tin un kontradikshon inkreiblemente grandi nan. Do you see it there? Bo ta wak e? There are two words there that contradict each other. Tin dos palabra ku ta kontradisí nan mes einan. The one is slave and the other is successful. Esun ta esklabo i e otro ta eksitoso. These two words don't belong to each other. Pasobra e dos palabranan akí no ta no ta kombiná huntu, nan no ta pertenesé ku otro. Yet of the same man, God uses these two words at the same time. Pero di e mesun hòmber akí Dios ta usa e dos palabranan akí den mesun momento akí. You know that this process took Joseph to the palace, a Bo big sa promotion. ku te proseso akí. A hiba José na palasio i el a haña un promoshon mas grandi. But at this point, he was not in the palace yet. Pero na e punto aki, e no tabata den palasio ainda. At this point, he had no title. Na e momento aki e n' tabatin título. He was a slave, he had no freedom, E tabata un esklabo i e no tabatin su libertat. He had no wealth, E no tabatin ningun he had rikesa. No influence over Egypt. E no tabatin influensia riba Egipto. Hey, he was not even in his own country. E no tabata ni sikiera den su mes pais. Yes? He was somebody else's property. E tabata propiedat di un otro hende. Yet the Bible says he, though a slave, was a successful and prosperous man. Toch Beibel ta bisa di dje ku aunke e tabata esklabo, e tabata eksitoso i próspero. The Bible does not say Joseph would one day become successful. Beibel no a bisa un dia José lo bira eksitoso. No, the Bible emphatically says Joseph was successful and at the same time he was a slave. Beibel no a bisa un, aki un tempu, sino el a bisa e tabata eksitoso i aunke ku e tabata un esklabo, e tabata eksitoso i próspero. So I have a question for us. How can a slave be successful? Anto, mi tin un pregunta pa nos. Kon un esklabo por ta eksitoso? Are you here? Bo t'ei? Does this takes me to a place Esaki ta hiba mi na un lugá where my definition of success unda ku mi definishon di éksito is not what God calls success. No ta loke Dios ta yama éksito. So if what I call success is down here Anto, si loke ami ta yama eksitoso ta aki bou and God calls success this, i Dios ta yama eksitoso aki riba, who needs to upgrade? Ken tin ku Who needs to upgrade? change? Ken tin ku Who kambia? needs to have a better understanding of things? Ken mester tin un mihó komprondementu di kosnan? Of course, if you're down there, you need to go up. Klaro, si bo ta bou, God is never wrong. Paso Dios nunka ta fout. Give him praise this morning. Hallelujah. Alabansa awe mainta, paso nunka ta fout. So we need to evaluate our lives well. Anto nos tin ku evaluá nos bidanan bon. We need to see our lives as God sees our lives. Nos tin ku wak nos bidanan manera Dios ta wak nos bidanan. Are you here? Bo t'ei? So Joseph's condition at that moment was a slave. Dus na e momento ei, José su kondishon tabata ku e tabata un esklabo. Now maybe you didn't come here as Joseph, a slave, Por ta bo no a drenta aki den manera José un esklabo, but maybe you walked in this morning unemployed. Pero por ta b'a kana drenta awe mainta bo n' tin trabou. But God looks at you and he calls you successful. Pero Dios ta wak bo i e ta bisa bo bo ta eksitoso. Maybe you came here this morning struggling financially. Por ta b'a bin awe mainta aki den ku un lucha finansiero di tamaño familiar. And God says you are blessed. I Dios ta bisa bo bo ta bendishoná mi yu. Maybe they overlooked your promotion. Por ta nan a pasa over en bes di wak pa bo promoshon pa bo. But God says, My hand is still over you. Pero Dios ta bisando bo ainda mi man ta riba bo mi yu. Maybe you are here and you're going through rejection and betrayal, and God says, You are still my chosen one. Hallelujah. Por ta bo ta aki den anto b'a pasa dor di rechaso, b'a pasa dor di Traishon. Traishon, pero ketu bai Dios ta bisa bo abo ta mi eskohí. Hallo. We read about a family situation. Nos a lesa di un situashon di famia. Maybe you are here. Por ta bo ta akinan. Your marriage and your family Bo matrimonio, bo famia. it's going through a difficult season right now. Ta bayendo dor di un temporada hopi difísil awor And God aki. says, I'm still working in you. I Dios ta bisando, ei, ketu bai mi ta trahando den bo. Maybe you prayed for something that didn't happen yet. Por ta bo ta orando pa algu ku ainda no a sosodé. God says, wait. Dios ta bisa bo, warda. You are still walking according to my purpose. Keep going, keep Ainda going, bo ta keep going. kanando den mi propósito. Sigui kana, sigui bai. Sigui you bai here? dilanti. Bo ta yega. Maybe you're serving faithfully Por ta bo ta sirbi fielmente. and the pastor acknowledges somebody else. Anto pastor, e ta rekonosé un otro hende. But you don't have to worry about the pastor. Pero bo no mester worry ku pastor. He probably read too much of Jacob. Por ta el a lesa demasiado di Jacob. But you need to lift up your eyes, Bo tin ku lanta bo bista. focusing on Jesus, Enfoká riba Jesus. because he still calls you successful. Hallelujah. Ainda e si ta yama bo eksitoso. Listen, not too long ago, I felt as if I was going backwards instead of forwards. Osea, no muchu tempu atras aki, mi tabata sinti manera mi ta bai patras en bes di bai dilanti. But it was God preparing me Pero tabata Dios preparando. not to just go forward, but to leap forward. No djis pa bai dilanti, pero pa bula bai dilanti. Amen. So, what is our problem? Dus kiko ta nos problema? God does not have a problem. Dios no tin un We problema. have a problem. Nos tin problema. Yes? Ya? But we often allow our present condition Pero hopi bia nos ta permití nos kondishon di presente interpret our spiritual condition. interpretá nos kondishon spiritual. Joseph could have said something like this: "I'm a slave, therefore I failed." José por a bisa esaki, bo sa, no? Hombo, un esklabo mi ta, dus m'a faya total. "My brothers rejected me, therefore I'm worthless." Mi rumannan a rechasá mi, p'esei mi no tin balor. "I lost my coat in Curacao, therefore I lost my calling." M'a pèrdè mi mantel na Kòrsou, ta p'esei m'a pèrdè mi yamada tambe. Kòrta su Superman p'e. "I'm far from home, therefore I am far from God." Do you hear that? Mi ta leu di kas, ta p'esei mi ta leu di Dios. "The dream isn't happening, therefore God, the dream was not God's." E soño ainda no ta sosodiendo, ke men eigenlijk e no tabata di Dios. Do you see these conclusions? Bo ta wak e konklushonnan ku nos komo hende ta trek? This is how we think in the process. Asina nos ta pensa den nos proseso. Are you here? Bo t'ei? So here is a question Awor ata un for pregunta us aki to ask pa bo, ourselves. pa nos puntra nos mes. What if my present circumstance Kiko si mi kondishon presente is telling me one story ta bisa mi un storia while God is telling me a completely different story? mientras Dios ta bisando mi un total diferente storia? Let's put this in the perspective of God. Ban pone esaki den perspektiva di Dios. God was not denying the reality of Joseph. Dios no tabata nenga e realidat di José. The slavery was real. E esklabitut tabata real. The betrayal was real. E Traishon. traishon, mi ta djis wak un The kuchu den lomba. pain was real. E doló tabata real. The loss was real. E pèrdida tabata real. God was not denying the whole situation. As a matter of fact, he wrote it in the Word of God. Dios no tabata nenga e situashon, pasobra el a asta skibié den e palabra. But God refused Pero Dios a nenga to allow Joseph's reality pa permití ku e realidat di José become Joseph's identity. Ta bira José su identidat. Are you guys Skuch'é, here? ripitié ku mi mas. God refused to allow Joseph's reality to become Joseph's identity. Dios a rehusá di hasi ku José su realidat ta bira su identidat. Exactly. And listen, Skucha, this is not even breaking news, but esaki no ta ni un breaking news. we have to remember Nos tin ku kòrda that life in its whole is broken. ku bida den su mes ta kibrá. Yes, we need to understand Nos tin ku komprondé. before moving forward Promé ku nos move bai dilanti. that questions like, "Why did this happen to me?" is not a good question. Ku pregunta manera asina aki. Pakiko ku a pasa ku mi? Esei Right? no ta un bon pregunta. We act surprised when things happen. Nos ta bira sorpresá ora sierto kos ta sosodé ku nos. And the question is, "Why is this happening to me?" is not a good question. Pakiko awor e pregunta di kon ku ta pasa ku mi? No Why ta un bon did this pregunta. happen? Di kon el a pasa? How could somebody behave like this? Kon un hende por komportá su mes asina aki? No, that's why we need to read the Bible. Ta p'esei bo tin lesa Beibel. Because the problem of these things is stated well in Genesis 3. Paso e The problema origin de of the kos problem. aki ta poní bon kla den Génesis 3. And E it's one orígen di word. It's problema. called sin. That is our problem. Anto e ta bon skibí i ta un palabra, piká. Yes. Piká ta nos problema. So sin entered humanity. Dus piká a drenta humanidat. Do you know that, right? Bo sa esei, toch? That's true. Esei ta bèrdat. We're not living in a perfect world. No, This no. world is broken. Nos no ta biba den un mundu perfekto, e mundu aki ta kibrá. Life is broken. Bida ta kibrá. So if sin is part of humanity right now, Dus si piká ta parti di humanidat awor aki, guess what? Guess what? You're going to see disorder. Bo ta bai wak òrdu aki. Disorder. Yes? Oh, Death. desòrdu, ok. Bo ta Death. bai wak desòrdu, falta di òrdu. Morto. Selfishness. Morto, egoismo, Jealousy. yalusí, Hatred. odio, Lust. pèrdida. No. Ah, L-U-S-T. Ok, lust. Pashon, deseonan. Yes. Betrayal. Injustice and pain. Betrayal. Traishon, Traishon. inhustisia i doló. Inhustisia i doló. So the breaking news is not life is cruel. That is not a breaking news. E breaking news no ta ku bida ta kruel. Esei nos sa kaba. We, yeah, we know that. Nos sa e kos ei kaba. Listen, I Skucha. want to read to you John 16 33. Mi ke lesa pa bo This Juan is the most 16, honest verse in the Bible. 33. Esaki ta e versíkulo mas honesto den Beibel. Jesus says, I have told you all of this so that you may have money. I told you all of this for you to have peace in me. E kosnan aki mi a papia ku boso pa boso tin plaka. No, pa boso tin pas. We're den mi. living in a society that has mental health issues. Nos ta biba den un sosiedat ku tin hopi problemanan mental. And mental peace is on high demand. Awor aki, pas mental ta algu ku nos tur ke. E demanda ta haltu. Jesus wrote this more than 2,000 years ago. I Hesus a skirbi e kos aki mas ku 2000 aña pasá. He says, What I say Loke gives mi you ta peace. bisa ta bo pas. Are you hearing what he's saying? Bo ta skucha loke e ta bisando? He says, I'm going to say this to you so that you can have peace in me. E ta bisa, aki mi ke bisa bo esaki pa bo tin pas den mi. Wak kiko e ta skirbi aki nan. Here on earth, you will have not a couple, but many trials and sorrows, but, but, take heart because I have overcome all these issues. Amen, aleluya. Den e mundu aki boso lo tin hopi tribulashon, ma tene kurashi, mi a vense mundu kaba. Tur kos m'a vense kaba. This should give us peace. Esaki mester duna nos pas. And if you don't have peace in your mind, si bo no tin pas den bo mente, then you did not hear him well. E ora ei bo no a skuch'é bon. Or maybe you heard, but you did not believe. Òf por ta bo a skuch'é, pero bo no ke kere. Something is wrong. Algu ta fout. He cannot tell me that when I say this, you will have peace, and I'm in a process and I don't have peace. Something is wrong with me. E no por ta bisando mi ku si bo skucha mi, kos aki bo ta, si bo ta den mi bo ta haya pas, anto mi ta den mi proseso i mi no tin pas. E ora ei algu ta fout ku mi. Now look at the Amplified Version, the same verse. Awor wak e mesun versíkulo amplifiká. I love it. Mi ta stim'é. I have told you these things so that in me, in me alone, in Christ, you may have perfect peace. M'a bisa bo And kosnan aki pa den confidence. mi, den mi bo por tin pas perfekto i konfiansa. Do you think you will get a better peace than this? Bo ta kere bo por haña un mihó pas ku esaki? Outside of Christ? Fuera di There's Kristu no, there's no peace. no tin pas. There are a lot of things out there that look like peace, but they are not peace. Tin hopi kos ei fonan ku ta But parse Jesus pas. has the perfect peace. Pero nan no ta pas. Hallelujah. Hesus tin e pas perfekto. Hallelujah. Hallelujah. And his peace produces confidence. I su pas ta produsí konfiansa. I may be going through whatever, but I have peace in the storm. Por ta mi ta I have pasa den peace in the kiko ku mi ke, process. pero mi tin pas den mi I'm moving proseso, forward. Den mi tormenta, I mi ta may move be bai this dilanti. and that, going through this and that, but I am prosperous. I am successful. Mi por ta pasando den esaki esaya, pero mi ta próspero, mi tin éksito. Because I have his peace. Paso mi tin su pas. Perfect peace. Pas perfekto. Do you see that? Bo ta wak esei? Glory to God. Gloria na Dios. In the world, you have tribulation and trials and distress and frustration, Den but mundu, be den mundu aki, bo tin pruebanan, bo tin distress, bo tin frustrashon. angustia, tur e kos, but be of good cheer, Jesus says. Take courage, be confident, be certain, undaunted, for I have overcome the world. Hallelujah. I have deprived it of power to harm you and have conquered it for you. Hallelujah. Gara kurashi. Sea di bon ánimo. Bo mester tin konfiansa. Bo mester ta sigur. Yes, no duda, paso ami a vense e mundu. Yes, m'a priva e stress ku bo tin einanan di su poder pa hasi bo daño i mi a vensele pa bo, pa mi, pa nos. Aleluya. Aleluya, gloria na Dios. So, why am I going through what I'm That is not a good question. Dus dikon mi ta bai dor di kos Jesus already told me. Ami, esei no ta un bon pregunta. You are Paso going Jesus to have a bisa mi problems. kaba ku mi ta bai haya problema. The breaking news is not the problem. E breaking news, news no ta e problema. The question is, do you have my peace? My perfect peace, do you have it? E problema ta- Use it. Bo ta den mi, bo tin mi pas perfekto, us'é no. That's a man. Are you in me? Eigenlijk, bo ta den mi. If you're not in me, Paso si bo no ta den mi, you're not going to have access to my peace. bo n' ta bai tin akseso na mi pas tampoko. But if you are in me, you will have access to it. Pero si bo ta den mi, lo bo tin akseso And n'e. he says, use it. Anto e ta bisa bo tende, Be of good us'é. cheer. Tin bon I have kurashi. conquered your stress. Paso ya I have ami conquered your depression. a gana bo I've stress, bo conquered your depreshon process. i bo proseso kaba. Amen. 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 And we can finish this sermon right here because this is it. Nos por kaba e sermon akinan, paso esaki t'e. Di mes ku mi por kab'é, di mes. Let's go back to Joseph. Nos ta tin perfect peace, pero His brothers became Ban bek na jealous. José. Su rumannan a bira yalurs. They hated him. Nan a odi'é. They betrayed him. Nan a traishon'é. They Kon even mi por haya palabra? sold him. Nan hasta bend'é. Potiphar's wife lost it, lost it, lusted after him. E kasá di Potifar tabata su Dese'é. tras. E tabata Yeah. dese'é. Go read it and you will read something like this. Sleep with me, no? Bai Sleep with les'é i bo ta every wak kon day. e muhé ta Sleep bis'é, with me, no? Drumi ku mi no, drumi ku mi no. Tur dia e muhé ta ta telelé den su kabes. She lied about him. El a gaña riba dje. He was falsely accused. E tabata akusá falsamente. He was an innocent man, but E tabata then un hòmber imprisoned. Inosente, pero nan a kohe ser'é den prizòn. Listen, sin was everywhere around Joseph. Piká tabata tur rònt di José. And on top of it, Joseph himself was not perfect. I mi ta papia paso José mes no tabata perfekto tampoko. And now you know why. I awor bo sa Because we dikon. read the story. Paso nos a lesa e historia. This young Joseph, E José yòn aki. he heard from God. The dream that he got was real. El a skucha di Dios, paso e soño ku e tatin tabata real. But he needed maturity and wisdom. Pero e tatin mester di madures i e tatin mester di Sabiduria. sabiduria. He was not ready yet for the dream. E no tabata kla ainda p'e soño. But the dream was God. Pero e, e soño God tabata gave di him the Dios. dream. Dios a dun'é e soño. But he needed maturity and wisdom to carry out the dream Pero and e even tatin- communicate the dream. E tatin mester di madures i sabiduria pa e por karga e soño pas'é over na nan. So we can say that the dream was from God, Dus nos por bisa ku e soño tabata di Dios, but the dreamer was not ready for the dream. pero e soñadó no tabata kla pa e soño. E tabata kla pa interpretá e soño. And we are all here dreamers, right? I nos tur ta soñadó aki den, toch? And you want the dream to come true yesterday. Bo ke pa e soño bira realidat ayera. But God says, wait, Pero Dios ta bisa bo wanta. wait, you still have Pasenshi. a couple of things to be grinded. Ainda mi tin poko kos ku mi tin ku zag fei bo. You're not Ainda mi ready tin yet. poko You're going kos. to kill people, provoke people. You're going to cause damage and harm Bo with ta a bai good mata dream. hende, bo ta bai provoká hende, bo ta bai hasi ku kosnan ta bai fout ku hende. Dor di bo soño. I have more questions for us. Mi tin mas pregunta pa nos. How will I live in a world allowing its brokenness to govern the inside of me? Sin permití ku e kebrantá di e mundu aki ta bin goberná mi bida. Are you here? Paden di mi. Kon mi por hasi esaki? Let's look at Joseph. Ban wak José. He could not control what was happening around him. E no por a kontrolá loke tabata pasa rònt You rònt and di I dje. cannot control what's happening around us. Abo i ami no por kontrolá loke ta pasa rondó di nos. Because of sin, this is the world you and I live in. Pa motibu di piká, esaki ta e mundu ku nos ta biba aden. Joseph could not control his brothers. José no por a kontrolá su rumannan. Can you control your brothers? Abo por kontrolá bo rumannan? Can you control your wife? Bo por kontrolá bo kasá? Your husband? Bo esposo? Can you control your boss? Bo por kontrolá bo, bo hefe? Algun ta bisa mara. Some says, I wish. Joseph could not control none of these people. He José could no not por a control kontrolá Potiphar. niun hendenan Could aki. not control the wife of E Potiphar. E por a kontrolá He Potifar, could ni not su control kasá. the lie that was said about E him. por a kontrolá e mentira ku a wòrdu He could bisá not riba dje. control being put in prison. E por a kontrolá ku nan a kohe keda den prizòn. He could not do anything. E no por a hasi nada ku e kos The aki. only thing he could do E úniko kos ku e por a hasi was to control Joseph. tabata kontrolá José. Joseph, the only thing Joseph could do was to control Joseph. E úniko kos ku José por a hasi ta kontrolá su mes. Are you here? That's it. And Nada this is mas. a very important territory that we need to surrender to God's government. Anto esaki ta un teritorio hopi importante ku nos tin ku entregá na e gobernan e, e gobernashon di Dios. So say your name with Dus me. laga e Frank goberná bo. Dus bisa bo nòmber ku mi, Jackie has one very important territory tin un teritorio hopi importante that Frank has to surrender ku Jackie tin ku entregá to the government of God. na gobièrnu di Dios. And that is, again, your name, Frank. Anto esei atrobe bo nòmber, Jackie. Hallelujah. Give God praise this morning. Duna Dios alabansa awe mainta. Hallelujah. Thank you, Lord. Ay, Señor. And this is what God has been talking to us this year. And this- Taking territory. Esaki ta loke Dios a bin ta papia ku nos tuma teritorio. In Genesis 37, Den Génesis 36, God showed Joseph exter- external territory. Dios a mustra José teritorionan eksterno. Yes, he saw people bowing. El a wak hende buig, He was able to see influence, el a wak influensia, authority, outoridat, something about his future. algu di su futuro, But he was not ready yet. pero e n' ta kla ainda. He could not carry everything he saw yet. E no por a karga tur loke el a mira ainda. Do you see this? Bo ta komprondé Are we esaki? seeing this? Nos ta wak esaki. And here is another thing we need to understand. Anto ata un otro un kos aki ku nos tin ku komprondé. God did not need to change the promise. Dios no mester a kambia su promesa. The promise remained there. E promesa a permanesé einan. What needed to change was the person. Loke mester a kambia ta e persona. He needed to prepare the person that would carry the promise. E mester a prepará e persona pa por a karga e promesa grandi ku el a So dun'é. before Joseph could govern Egypt, Dus promé ku José lo por a goberná Egipto, before you and I can govern our external territory, promé ku abo i ami por goberná nos teritorio eksterno rondó di nos, Joseph had to learn to govern Joseph under God. Dios, eh, José mester a siña goberná su mes bou di Dios. And that counts for us too. Anto esei ta konta pa nos tambe. Before enlarging our territory, Promé ku ensanchá nos teritorio, you need to allow God to deal with our inner territory. nos tin ku permití Dios trata ku nos teritorio interno. And you know what lives in us? I bo sa kiko ta biba den nos. Pride, Orguyo, immaturity, inmadures, our character, karakter, integrity, integridat, sexual purity, um, inmoralidat, pureza sexual, pureza sexual, oh, stewardship, Pureza mayordomismo, patience. pasenshi. But everybody here has patience. Pero Let's tur hende aki tin continue. pasenshi, ban sigui. Forgiveness, Pordon, humility, humildat, faithfulness. fieldat. Listen, sometimes we, we want the person to change. Tin bia nos ke e hende kambia. We want the organization to Nos change. ke organisashon kambia. But most of the time, it's not them Pero mayoria di bes no ta nan. and it's not it. Anto no ta e kos ei. Bam, it's you. Da. It is I Ta bo. that need to change. Ta ami. Come on, give God praise because Duna that was Dios also good. Alabansa, pasobra esei tambe ta Esei tambe ta di Dios. Hello. The. Tonight we will talk about seeing the process. Awe Eyes nochi, to see the Nos process. ta bai papia di wowonan pa mira e proseso. The Bible says that if you are spiritual, Beibel ta bisa ku si bo ta spiritual, you will be able to see. lo bo por mira. But you can use you cannot see spiritually with our carnal mind. Pero nos no por wak spiritualmente ku mente karnal. You need the mind of Christ. Bo mester e mente di And we Kristu. have the mind of I nos Christ. tin e mente di Kristu. And we'll be talking about that tonight. Nos lo papia di esei awe nochi. All right? Now Joseph had a secret. Awor José tabatin un sekreto. Um, t- uh, uh, Genesis 39 verse 2, Génesis 39, versíkulo 2. the beginning of it, the Bible says the Lord was with Joseph. Do you see that? Den komienso ta bisa Señor tabata ku José, bo ta wak e pida ei. But if you read the whole chapter, you see that everything after this point goes wrong. Pero si bo wak i lesa henter e kapítulo, bo ta bai wak despues di e kos aki ta tur kos a bai fout. He does the right thing despite the wrong. Pero el a keda hasi e bon no opstante tur e malu rònt di dje. He refuses Potiphar's wife. El a nenga di drumi ku e kasá di Potifar. He was falsely accused. El a akus'é falsamente. He ended up in prison. El a kai den prizòn. Look at verse 21 Wak versíkulo of the 21 same chapter. di e mesun kapítulo. But the Lord was with Joseph. Pero Señor tabata ku José. Where? Unda? In the prison. Den prizòn. Yes. And then look Aleluya. at verse 23 again. Anto wak versíkulo 23 un bia mas. The warden had no more worries because Joseph took care of everything. Here it comes. The Lord was with him and caused everything he did to succeed. E Hallelujah. hefe di prizòn no tabata atendé ku nada ku tabata bou di enkargo di José pasobra Señor tabata kuné. I kiko ku e tabata hasi, Señor tabata hasi prosperá. Do you see the pattern? Bo ta wak e patron. The location of Joseph changed. E lugá unda ku José tabata ta a kambia. A lot, everything happened to this guy. Tur kos a sosodé ku e hòmber aki. And not exactly good things. Anto no kos tan bon. He had a list of issues. E tabata tin un lista di kosnan. External issues attacking him. Kosnan eksterno ku tabata atak'é. Anybody feeling attacked at, at, at this level a little bit? Tin hende ta sinti ataká un tiki asina aki awor aki? I'm on, maybe Den not like nivel this, aki? but I can relate. Ah, mi por. Sometimes it Ami feels por like, para what kuné. am I doing wrong? Paso tin bia mi ta puntra mi mes, ma bon, ta ki mi ta hasi fout? Tantu atake asina. And No you don't por. have to be afraid. You can say, Pastor, I'm the sinti un tiki manera Josefa of Jose. Bo no mester tin miedo, paso bo por bisa pastor, mi ta sinti un tiki manera, I feel a little bit like, like Josefa or Jose. Yeah. Joseph or Josefa. And his, his location kept changing as things kept, kept happening. I su lugá unda e tabata ta tabata keda kambia segun ku kosnan tabata sosodé kuné. From his home, he ended up in a pit. De, di su kas den pos. Yeah, from the pit to Potiphar's house. Den pos, bendí, bai Potifar su kas. And then now in prison. I awor den prizon tambe. But you see, his position changed, Pero bo ta wak su posishon a kambia. his circumstances changed, Su sirkunstansia a kambia. but something did not change. Pero algo no a kambia. What did not change? Kiko no a kambia? The fact that God remained with him, E echo ku despite Dios a where he keda was. kuné, no opstante unda e tabata ta. Aleluya. So the presence of a process Dus e presensia di un proseso does not mean the absence of God. no ke men ku Dios ta ousente, ta bo proseso shon. So the deeper in the process you go, Mas profundo bo drenta bo the proseso, more you need to be seeing God mas bo tin ku purba buska Dios i wak Dios. and not less. I no ménos. Are you here? Bo t'ei? And this is what I mean. Anto esaki ta loke mi ke men. We lose patience. Nos ta pèrdè pasenshi. We lose, we, we, we don't persevere anymore. Nos no ta perseverá den kosnan mas. Especially if it's taking too long. Spesialmente si e temporada ta tuma muchu largu. No more self control. Nos no tin dominio propio mas. And then we say, God, I'm going to help you. Maybe you're too busy in Africa. Anto mi ta bisa Dios, mi ta bai yuda bo, por ta bo ta muchu okupá na Afrika ayanan. And here's where we make mistakes. Anto ta aki nos ta hasi eror. One thing is for God to move you. Un kos ta pa Dios move bo, Another thing is for you to move yourself. pero un otro un kos ta pa abo move bo mes. Be moved by God. Sea moví dor di And Dios. don't be moved by what you see I no move pa loke bo ta or wak. by what you are experiencing. Òf pa loke bo ta eksperensiando. There is a process. Tin un proseso den bo There bida. is a process. Tin un proseso den bo But that bida. does not mean that God left you Pero esei no ke men ku Dios a bai in the laga bo process. den e proseso. He is with you E in the ta process. ku bo den bo proseso. Before you reach the process, he was in the process. Promé ku abo a yega e proseso. He went ya e ahead of tabata you in the den e process. proseso, pasobra el a bai dilanti bo den bo proseso. Are you here? Prepará e And lugá we pa bo. see this in Joseph's life. I nos ta wak esaki den bida di He José. did not abandon God. E no a bandoná Dios. When Potiphar's wife started to hunt him, Ora kasá di Potifar Seduce him. a kuminsá busk'é, Look at- sedusié. yeah, look at verse 9. Wak versíkulo This 9. was his response. Esaki tabata su kontesta. Genesis 39. Génesis Verse 9. 39, versíkulo 9. I hope I put it there. Okay. And this is how we know how much he loved God. You see that? Asina ku No nos sa one kuantu el a stima here, Dios. Senora Potifara, has more authority than I do. He has held back nothing, is the Potifar, has held, not, held back nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing? It, it, It would be a great sin against God. You see that? No tin ningun hende mas haltu den e kas aki ku ami, señora Potifar. I e no a nenga mi nada, sino abo so, pasobra abo ta su esposa. Kon anto mi por hasi e maldat grandi aki i peka kontra Dios? Esaki ta un pal'i hòmber. This is a good man. Pal'i hòmber no ta ku bo ta bai di saya pa saya manera Tarzan. A good man is not that you go from tree to tree, yeah, as Tarzan. Saya pa saya. Skirt, Skirt to skirt. to skirt. Yeah. I Sorry, used, m'a kere bisa. I used to be in that jungle. Ami tabata den e, ami tabata den Den e e jungla, jungla eh. einan. It takes a man like this. Ta tuma un A hòmber. man that loves God to say no to sin and yes to the will of God. Un hòmber Hallelujah. ku ta stima Dios pa bisa no na piká, ya, i sí na boluntat di Dios. Joseph could have said, be based on what I'm going through, Paso José por a bisa, ei, basá riba loke mi ta pasando aden. because I don't see God here. Paso mi n' ta wak Dios akinan God at left all. me in this. Dios a laga mi bai den e kos aki. I was Laga mi mi almost so. killed by my brothers. M'a kasi wòrdu matá dor di mi rumannan. They decided otherwise, they sold me. Nan a bira e plan, nan a bende mi. My own brothers deported me. Mi mes rumannan a deportá mi. Where is God in this? Demas had to do nothing. My Un- own people deported me. Unda Dios ta den e kos aki? Dimas no mester a hasi nada. Mi mes rumannan a deportá And mi. I was legal. Anto ami tabata legal. I know. Jesus. God allowed my brothers to sell me. Do you Dios hear a that? permití mi rumannan pa bende mi. El a permití, yes. He allowed me to become a slave. El a permití mi bira un esklabo. He allowed me to lose my family. El a permití He mi could have pèrdè stopped mi it. famia. E He por is stop. God. Paso You e ta see that Dios. thinking? Bo ta wak kon e pensamentu ei ta? E por a He stop. gave me a Paso e dream, ta a Dios. dream, and look at where I am. Wak, el a duna mi un soño, anto wak unda mi ta. He could have used this pain E por a usa su doló as a permission to sin. komo un pèrmit pa e peka. Ay, ya ku mi ta aki, la mi sigui bai abou numa. Ban Potifara. Yeah, I'm here already, deep, deep in everything. So Potifara, let's just continue, let's But do he this. did not do it. Pero e no a hasi esei. Any, are you guys listening to this? Boso ta skucha e kos aki? Uh-huh. His circumstances changed. Su sirkunstansia His kambia. position changed. Su posishon a His kambia. environment changed. Su ro, um, environment. Su medio ambiente a kambia. E But poder. his relationship with God remained. Amèn. Pero su relashon ku Dios a permanesé. He still feared God. Ainda e tatin He temor di still Dios. honored God. Ainda e tabata konsiente di Dios. And you know, this is so powerful Anto esaki ta asina poderoso. because sin had already done terrible things to Joseph. Paso piká a hasi asina hopi kos teribel ku José kaba. But Joseph refused to allow sin to touch him on the inside. Are Pero you here? José a rehusá di laga piká kambi'é di paden. I call this Touch di paden. spiritual maturity. Mi ta yama esaki madures spiritual. Spiritual maturity is not how well you dress. Madura, madures spiritual no ta kon bon bo por bisti. It's not how white you can dress. E no ta kon blanku bo por bisti. It's not how serious you look. E no ta kon serio bo ta mustra. Amen. Are you here? Bo t'ei? My record coming to church is 99.99%. Mi I've record been ku mi ta present. bin iglesia ta 99.9% ku semper mi ta presente. But in heaven, Pero den shelu, where is he? unda bo ta? I know Paul. Mi konosé Pablo. I know Jesus. Mi konosé Jesus. But where are you? Pero abo, Who are you? unda bo ta? Ken bo ta? Ah, kosnan aki tin wòrdu papiá. These things has to be told. Yes. Yes. E Si. porta dilanti ta será patras tambe. Nos tin ku kushiná. Sin kushiná. The This is door in spiritual front is closed, maturity. Behind too, This so is we need to spiritual cook in here maturity. now. Nothing else. We're making a cook up. Yes. San Nicolas a sali riba mi. Village. I'm very proud of my English, my village talk. Warsara. I'm from San Nicolas and I'm very proud of that. All right. So the world around him was broken, Dus e mundu rònt di dje ta kibrá. but he did not allow the brokenness around him to affect his spiritual condition. Pero Are you e here no a with me? permití su kebrantamentu rònt di dje afektá su spiritualidat. Joseph was a slave externally, but on the inside he was free. José tabata un esklabo eksternamente, pero internamente e hòmber tabata liber. His heart belonged to God. Paso su kurason tabata If your pertenesé heart na belongs Dios. to God, you're free. Si bo kurason The ta one whom pertenesé the na Son Dios, sets free bo ta liber. is Pase free esun ku indeed. Yu ta hasi You're liber, ta free. liber di bèrdat. Haleluya, bo ta A liber di lot of things bèrdat. can be happening. Hopi kos por ta pasando rònt di bo. But on the inside, I have Pero perfect paden mi peace. tin pas perfekto. Because Amen. my Redeemer lives and he Paso has conquered mi Redentor over ta the bibo. world. I e a gana kaba, el a vense kaba henter e mundu. Amen. And then this is the time we're living in right now. Anto esaki ta e tempu ku nos ta biba aden awor aki. Yes? Si? Some people externally, they call it being free. Tin hende ta yama nan mes liber eksternamente. But on the inside, they are slaves. Pero paden, nan ta katibu. Slaves Ni to sikiera esklabo, offense. Katibu. Slaves to offense. Katibu pa ofendé. No, di, nan ta katibu di un ofensa. Ah, nan ta I know katibu di un sometimes ofensa. an offense that took place like 30 years ago. Anto bo sa no, un ofensa ku kisas a tuma parti 30 aña pasá. And sometimes when you hear, no, e dia a kumindá mi, p'esei, e dia mi n' kumind'é mas. And then sometimes when you hear it, they say, no, it's because that person didn't greet me. And that's why I didn't greet them anymore again. So, ah, mi tata kumpra un Superman p'e anto nos aki nan lomba sunú den solo ta kana baña kabritu ku kos ki for. Ke koi ta? My father bought a Offense. Superman cape for him, and we are out here without no shirt on, burning in the sun, taking care of all those um, Goats. goats. Yeah. Not even sheep, goats. Slaves to bitterness. Bo ta Slaves to gewoon lust. Esklabo na amargura, na, na, na pashon. Yes. Today, Awe. we are slaves to people's opinion. Nos ta esklabo na opinion What do people have to say? Na kiko hende tin ku bisa nos ta worry. Nos ta esklabo di esei. Yeah. To disappointment, to Na, fear. na desapunto, na miedu. Are you here? Bo t'ei? We need to talk about these things. Nos tin ku papia di e kosnan aki. There's more. We're almost done. Tin mas, pero nos ta kasi kla. You want more? Bo ke mas? Can we handle more? Nos por, nos por tuma mas? Yeah. Okay. So, Ban p'e. Joseph was changed on the outside. Dus José a kambia di pafó. No, e tabata kadená na parti And pafó. chained. Okay, m'a kere di chained. But something inside of him remained free. Pero e tabata mará na kadena di pafó, pero algu paden di dje a hasi ku e tabata permanesé liber. Yes? Si? So there's something else I want you to see because God was on the inside of Joseph. That was clear. We saw his expression. He loved God, period. Tin algu mas But ku there's mi ke one more wak thing. pasobra ku um, José tabata stima Señor i nos por a wak esei i asina ku ta. Pero tin un kos mas ku mi ke bo mira. Genesis 39, verse 3. Génesis 39, versíkulo 3. We saw in verse 2 that the Lord was with Joseph. Nos a wak den versíkulo 2 ku Señor tabata ku José. But look at verse 3. Pero wak versíkulo 3. What was happening on the inside Loke tabata started to pasando paden manifest on the outside. a kuminsá manifestá su mes pafó. Potiphar noticed and realized, what did he see? That the Lord was with Joseph. Amen. Doing what? Giving him success in everything he did. Do you see that? Awor su shon a mira ku Señor tabata kuné. I kon Señor tabata laga tur loke e tabata hasi prosperá den su man. You know where Joseph was. Bo sa unda José tabata. And we also know that the Lord was with him. I nos sa ku Señor tabata kuné. Eventually, Eventualmente, because he kept loving God, paso el a sigui stima Dios. he was free on the E inside. tabata liber paden. That process on the inside started to manifest on Anto the e outside. proseso di paden a kuminsá manifestá pafó. Potiphar could see Potifar por a that wak God was with him. ku Dios tabata kuné. Listen, I don't know your process right now, Ami no sa bo proseso awor aki. but can people see Pero hende por wak that God is with you? ku Dios ta ku bo den bo proseso? Yes or no? Si òf no? Potiphar was not a believer. Potifar no tabata un kreyente. He was not under the covenant. He didn't know about God at all. E no tabata bou di pakto i no tabata sa di Dios mes mes. But he was able to see something different in this young Pero man. e por a rekonosé ku e mucha hòmber akí ta tin algu diferente. Yes. He, Sí. the way he worked was different. E forma ku e ta traha ta diferente. His attitude was different. Su aktitut ta His diferente. integrity was different. Su integridat ta diferente. His stewardship is totally excellent. Su mayordomismo tabata totalmente ekselente. And how he responds under pressure. Anto kon e ta kontestá bou preshon. Ma nos no tin e problema aki den. Ban sigui. But Hallelujah. None, we, no- none of us have that problem here. Let's continue. He was able to see that whatever this man touched prospered. E por a wak ku tur loke e hòmber akí a buta su man riba dje tabata prosperá. So Joseph was what in, in what he was, Dus José tabata but the Lord was with him. Tabata ta, pero Señor tabata And kuné. Potiphar was able to see that the Lord was with him. Potifar por a wak ku Dios tabata kuné. Amen. Amèn. Glory to God. That's Gloria na powerful. Dios, esei ta poderoso. Very powerful. Hopi poderoso. Eventually, Eventualmente, people hende see externally what is governing us on the inside. ta wak eksternamente loke ta goberná nos paden. So you have now two Christians Awor bo tin dos tipo di kristian going through the same trials. pasando dor di e mesun proseso. Team Joseph, Pruebanan. in the process, becomes better. Ekipo di José den e problema ta bira mihó. But Den the other proseso. team, going into the same trial, Pero e otro ekipo bayendo den e mesun proseso becomes bitter. ta bira amargá. The same trial. E mesun prueba. This one Christian abandons God. E kristian akí ta bandoná Dios. The other one runs deeper with God. E otro ta buska Dios mas. The other one becomes offended. Esun ta ofendé, But this one becomes mature. pero e otro ta bira ma Same ta exact madurá. trial. Mesun mesun proseso. Unda e problema ta? Where is the problem? Den nos, den mi. One allowed the problem to contaminate their hearts. Un a permití pa e problema kontaminá su kurason. The other one allowed God to purify their heart through the process. Pero Hallelujah. e otro a permití Dios purifiká su kurason dor di e proseso. The Aleluya. difference is not what happened to them. E diferensia no ta loke a pasa ku nan. The difference is what they allowed to govern them in the process. E diferensia ta loke nan a permití goberná nan den e proseso. So I have a question, a difficult question for us. Dus mi tin un pregunta, hopi difísil pa nos. When people watch you Ora hende wak bo, going through your process, pasando den bo proseso. what do they see governing you? Kiko nan ta wak ku ta goberná bo? Your anger, Bo rabia, your bitterness, bo amargura, the 30 year old offense, e ofensa di 30 aña bieu ayá, fear, miedu, self pity, bo tin um, self-pity, duele di duele bo mes, carnality, bo tin karnalidat. or do they can they still see the Lord in you? Òf ainda nan por wak Dios den bo, Listen, apesar di bo the proseso. world knows pain. Mundu konosé doló. Yeah, everybody knows life is tough. Tur hende sa ku bida ta tough. People out there, they know about disappointment. Hende eifó nan nan sa kiko ta Betrayal desapunto. is every day. Um, um, Traishon ta ta tur dia. Mi no ke They siña know palabra. injustice. They know injustice. Nan sa inhustisia. Nan konosé inhustisia. But again, let's be spiritual this morning. Pero un bia mas ban ta spiritual awe mainta. What they need to see, Loke nan tin ku wak. what this world need, Loke mundu ke is for you and I that are in Christ, Ta pa abo i ami ku ta den as we Kristu. go through it, Segun ku nos ta pasa dor di dje. allow them to see that Jesus is governing our hearts. Permití nan wak ku ta That's the Jesus difference. ta goberná nos bida. Esei ta e diferensia. Yes. Yeah? Nos ta aki? Listen, Skucha. screaming verses out there and putting it on Facebook. People are tired of that. Grita versíkulo eifó pone kos den Facebook asina hende a kansa asina aki hende nan ta kansá ya kuné. Hende ke wak ku e kos aki ta funshoná. They want to see that this function. Nan ke wak e palabra funshoná. They want to see the word E úniko function. motor ku por pone palabra funshoná ta ami i abo. The only motor that can make it function is you and I. There's no other way. No tin otro forma. So when there is an offense, how do you forgive? Dus ora bo nan ofendé bo kon bo ta pordoná. That's what they need to see. T'esei nan tin ku They wak. need to see Jesus forgiving in and through you. Nan tin ku wak Jesus pordonando den i dor di bo. Ketu aki den. It's very quiet in here. Let's go back to the beginning. Ban bèk na komienso. Genesis 39, verse 2. Génesis 39, 2. Though a slave, Maske ku e ta un Joseph was esklabo, a successful and prosperous man. tòg José tabata un hòmber eksitoso i próspero. Let me say this. Laga mi bisa esaki. He did not become successful E no a bira eksitoso when Pharaoh gave him the ring. ora Farao a dun'é e rinchi. No. No. He didn't become successful E no a bira eksitoso when he got a chariot, ora ku el a haya a carruaje. e karwahe di Farao. He did not become successful when people bowed. No. E no a bira eksitoso ora hendenan a buig p'e. No. It took him 13 years of process. El a tuma diestres aña di It was not proseso. after the process that he became I successful. no No. tabata despues di e proseso ku el a bira eksitoso. God No. said, Dios a bisa. You are successful before the trial Bo begins. tabata eksitoso promé ku bo prueba a kuminsá Are you here? kaba. He was a slave. Although he was a slave, he was successful. Maske He tabata was esklabo, prosperous. Dios a yam'é And this is what eksitoso God i says próspero. about you and this church this Amen. morning. I esei Dios ta bisa di bo i di e iglesia ku awe mainta. We Nos need ta to open our próspero. eyes Nos tin ku habri nos wowonan and become spiritual. i bira spiritual. What is it that God calls successful? Kiko ta loke Dios ta yama eksitoso? And what I call successful, I loke ami ta yama if it eksitoso, is not what God calls success, si e then no I need ta to change it. loke Dios ta yama eksitoso, anto ami tin ku kambia. Stop measuring success by titles, Stop di midi Éxito. éksito pa medio di título, by money, dor di plaka, by position, dor di posishon, or recognition. òf rekonosishon, Or by followers. rekonosementu, òf dor di The siguidónan. more followers, the more Mas siguidónan, successful. Uh-uh. mas eksitoso. Uh-uh. Possessions, open doors. No. Poseshon, portanan habrí, no. You want to impact both down here and also heaven? Bo ke impaktá aki bou i shelu, God says, Dios ta bisa. Can God govern you here? Dios por goberná bo akinan. Where is here? Unda ta akinan? Being faithful. Ora bo ta fiel. What is here? Kiko ta akinan? Staying pure in the process. Keda puru den e proseso. What is here? Kiko ta akinan? Forgiving Pordoná. when forgiveness is needed. Ora ku pordon ta nesesario. Can you hear? Bo por Be skucha. like Jesus? Bo por skucha eh, i ta manera Jesus. Can you Ma bo por maintain ta your manera Jesus relationship den bo with God proseso. here? Bo por, Here in the process. bo por mantené bo relashon ku Dios aki den bo proseso. Are we understanding what we're talking about? Bo ta komprondé di ki mi ta papiando? I'm going to end with Dus tur this. kosnan ku el a bisa ta, si bo por ta asina ei den bo proseso. Yeah. Si bo ta mantené posishon den bo proseso. Yeah, you need to impact down here and, and heaven has to approve it. Ami tin ku impaktá aki bou i shelu tin ku aprob'é. Look at, at Psalm 105, verse 19. Wak Salmo 5, 19. 5, 19. Until, say with me, until. Bisa ku mi, te ora ku. This is the story of Joseph, by the way. Esaki ta e storia di José. Te ora ku. Until the time came to fulfill his dreams, the Lord tested Joseph's character. Te ora ku su palabra a wòrdu kumplí, te ora ku e palabra di Señor a prueba ku e tabatin rason. Pero ayanan e ta bisa el a purba, el a test su karakter. I love that word. Which word? Mi ta gusta e palabra. I kua palabra? Until. Te ora ku. Until. Te ora ku. The pit had an until. E pos di dje tatin un te ora ku. Slavery had an until. E slav, slavernij, esklabitut, tabatin te ora ku. Potiphar's house had an until. Kas di Potifar, tabata te ora ku. The prison had an until. E prizòn tabatin un te ora ku. In other words, Den otro palabra, your process is not permanent. bo proseso no ta permanente. Aleluya. Aleluya. Your process is not the destination. Bo proseso no ta bo destinashon. It is part E ta parti of where God is taking you. di unda ku Dios ta hibando bo. Are you here? Bo t'ei? There was God Tabatin Dios and also his pers- pur- uh, purpose behind the i process. tambe su propósito tras di. Eh, So Joseph was waiting for the word to come to pass. José tabata warda pa e palabra bini na na kla. Na plenitut, na kumpli. Until. That's the word until. E palabra tabata warda. Yes, while waiting on the word. Ora ku e tabata, mientras ku e tabata warda riba e palabra, the word was working on Joseph. e palabra tabata obra den José. Did you catch that? B'a gara e kos ei? So he was waiting until the word, e palabra, ku Dus Dios e a pone, tabata warda e soño, Te ora kumpli. di e palabra kumpli, e soño kumpli. He was waiting till the dream came through. And The then- word came through. They didn't come through yet. Anto, eigenlijk e ora ei no a ni So we had to wait. kumpli ainda, dus e tabata tin ku warda. If you read the story, Si bo lesa e historia, 2 years before his 13th year of process, 2 aña promé ku su 13 aña di proseso, he wanted to go out of prison. e tabata ke sali di prizòn. He told the guy, "Remember me in front of the king." El a bisa e hòmber ku tabata será kuné. Ora He was expressing, "I'm tired. I'm tired of the process. I want to come out of this place." Mi ke sali di e lugá aki. He didn't like the process. E no a gusta e proseso. I don't like the process either. Ami tampoko no ta gusta But e it is proseso. necessary. Pero ta nesesario. It's important to be Ta processed importante so you can pa be useful in the pro- hands of God. Ta importante pa bo wòrdu prosesá, pa bo por ta útil den man di Dios. So he understood waiting. Dus nos a komprondé warda. God said it's not time yet. Dios a bisa no ta tempu ainda. And the Bible says he waited another 2 years. Anto Beibel ta bisa el a warda 2 aña mas. E lastu sekòndenan ta e e nan ta mas largu ku e proseso mes señora, The right? last seconds are mostly Longer longer than than the- the, own process. Are you here? Yeah. Okay? So, in the eyes of God, what looks like delay is actually in his eyes development. Dus den bista di Señor, loke nos ta wak komo tardansa, Dios ta wak komo desaroyo di nos bida. So, what we need to see this morning in closing, Dus Genesis 39 2, ta serando, is Genesis this. 39 2 ta, Even though I'm going through what I'm going, aunke mi ta pasando dor di loke mi ta pasando, that does not mean that God left me. Esei no ke men ku Dios a bai laga mi. I am successful Mi ta and I eksitoso. am prosperous. I mi ta próspero. Where was Joseph? He was a slave. Unda José tabata? E tabata un esklabo. Did the dream happen yet? E soño a sosodé ainda? No. No. Was everything going according to Joseph's plan? Tur kos tabata bayendo No. konforme plan di Dios, Joseph, di José? No. But was God with him? Pero Dios tabata kuné? Yes. Sí, Dios tabata Did kuné. God call him successful? Dios a yam'é eksitoso? Yes. Sí, Dios a yam'é Yes. eksitoso. And this is you and I today. Anto esei ta abo i ami awe. This is you and I today. Esaki Yes, you ta can give God an abo applause i ami even awe. though you don't Bo por duna understand. Dios un aplouso, aunke bo no ta komprondé e sirkunstansia i e situashon ainda. Somebody needs to stop allowing their circumstances to tell them who they are. Un hende tin ku stòp di permití su sirkunstansia dikta ken e ta. You are looking at what you lost, Bo ta wak loke b'a pèrdè. but God is looking at what He is building. Pero Dios ta wak loke E ta konstruyendo den bo. You are looking at where you are, Bo ta wak unda bo ta awor aki. but God is looking at you, who you are becoming. Pero Dios ta mira ken bo ta birando. You are looking at the delay, Abo ta wak e tardansa. but God is looking at development, Pero much needed Dios ta wak development. bo desaroyo ku ta sumamente nesesario pa loke E tin pa bo. And maybe you are here and you're asking God, when will you enlarge my territory? I por ta bo ta akinan i bo ta puntra Dios ki dia bo ta ensanchá mi teritorio. And God is saying to you, I am already enlarging it, I Dios ta bisa bo m'a engrandesé kaba. but I'm doing it on the inside first. Pero mi ta kuminsá paden promé, djei nos ta sali pafó, pa otro wak. Hallelujah. Aleluya. So, church, this morning as we stand, let's Dus stand. iglesia, mientras We're nos ta closing. lanta para e i nos ta sera, Exactly where you are. Don't walk around. We're almost done. ei kaminda bo ta no kana rònt, paso nos ta kasi kla. Tonight we will continue Awe nochi nos a ta totally sigui different approach. un aserkamentu di un diferente ángulo. We're going to be talking about seeing the process. Nos I ta bai need to be papia able to see this Di process. mira e proseso, paso mi mester por wak e proseso. But now we're going to close like this. Pero nos Who ta bai sera governs asina me? ku awo. Ken ta goberná ami? Yes, who governs me? Ken ta goberná ami? I don't know when your circumstances will change. I really don't know. Ami no sa, mi no por bisa ki dia bo sirkunstansianan lo kambia. I cannot promise. No one here that tomorrow the prison doors will open for you. I cannot Ami do no por that. primintí niun hende aki den ku mañan e portanan di prizòn ta dal habri But pa bo. I can tell you this Pero mi por bisa bo esaki. based on the word Basá riba e palabra and di based Dios on i experience. basá riba mi eksperensia ku Dios. God can be with you in the prison. Dios por ta ku bo den bo prizòn. God can work in you in Potiphar's house. Dios por traha ku bo den kas di God Potifar. can keep your heart pure while life around you is broken. Dios por mantené bo puro miéntras ku rònt di bo tur kos ta impuro. And God I kibrá. can make His presence so evident in your I life Dios por hasi su presensia asina evidente den bo bida. that others will begin to see a manifestation of God. Ku otronan lo kuminsá mira e manifestashon di Dios den bo. And then, Anto ora. don't wait for the palace to call yourself blessed. No warda pa bo ta den palasio pa yama bo mes bendishoná. Amen. Amen. If the Lord is with you, Si Dios ta ku bo, you are blessed already. bo ta Hallelujah. bendishoná kaba. Hallelujah. So, what is governing your heart this morning? Kiko ta gobernando bo kurason awe mainta. In the process you are in, what is governing Den you? bo proseso, kiko ta gobernando bo? Is it pain? Ta doló? Is it offense? Ta ofensa? Is it fear? Ta miedu? Is it disappointment? Ta desapunto? Is it grief? Ta duele? Is it lust? Ta um, Pashon. pashon? Is it bitterness? Ta amargura? Is it self pity? What is it? Ta um, duele propio? Or is it God? Kiko e ta? Òf ta Dios? Repeat this with me this morning. Ripití esaki ku mi awe mainta. Lord, I release the pain Señor, mi ta lòs e doló. and I refuse to allow this pain I mi ta to rehusá govern my heart. di permití ku e doló aki ta bai goberná mi I kurason. release every offense Mi ta lòs tur ofensa and the person i e persona that offended me. ku a ofendé mi. I release them. Mi ta lòs I nan. release every form of fear. Mi ta lòs tur forma I di release miedu. disappointments. Mi ta lòs tur I desapunto. release bitterness. Mi ta lòs tur I amargura. release self pity Mi ta lòs tur um, duele propio. because my life is not governed by these things. Pasó mi bida no ta goberná dor di e kosnan aki. I give you my inner territory Mi ta duna bo mi teritorio di paden. and I ask you to strengthen I it. mi ta pidi bo pa bo refors'é. I ask you to help me, Holy Mi ta Spirit. pidi bo yuda mi, Spiritu Santu. Govern my heart. Goberná mi kurason. Govern my heart. Goberná mi kurason. That's why this morning I surrender P'esei awe mainta mi ta entregá. all of my life to you. Tur mi bida na bo. God wants his territory back this morning. Dios ke su teritorio bèk awe When he mainta. died for you and me at the cross, Ora el a muri pa bo i pa mi na krus. he purchased our freedom with his life. El a kumpra nos libertat ku su bida. And we were slaves to sin. I nos tabata esklabo di piká. A slave does not own their own lives, Un esklabo no ta doño di su propio bida. but Jesus bought our freedom. Pero Hesus a kumpra nos libertat. We are no longer slaves to sin. Nos no ta esklabo di piká mas. We are slaves of Jesus Nos Christ. ta esklabo di Hesukristu. So your life is his property. Dus bo bida ta su propiedat. And if you don't have an offense against that, I si bo no tin un ofensa kontra esei, then say this with me. anto bisa Jesus, esei ku mi. I Hesus, surrender all of my life to mi you. ta entregá tur mi bida na bo. I give you all of my heart, Mi ta duna bo henter mi All of my kurason, mind. henter mi mente, my attitude completely, mi aktitut my kompleto, character, mi karakter, the way I respond. manera mi ta respondé, I give it all to mi ta you. entreg'é tur na bo. In Jesus' name, Den e nòmber my di Hesus. life belongs to you. Mi bida ta pertenesé Where na I bo. try to control things Kaminda m'a purba kontrolá kos. because of fear, Pa motibu di because miedu. of pain or whatever, Pa motibu di doló, loke I sea. release all of that into your Mi ta lòs hands. tur esei den bo mannan. And Lord, I proclaim over my I life mi ta your word proklamá riba mi bida bo palabra, Señor. that in you Ku den bo, I have perfect peace and mi confidence. tin pas perfekto i tur konfiansa. Yes, this world has tribulation and trials, Sí, e mundu akí tin tribulashon, i tin pruebanan. but I'm taking courage this morning Pero mi ta tuma kurashi awe in the mainta. power of the Holy Ghost. Den e poder di Spiritu I am Santu. confident this Mi morning. tin konfiansa awe I am mainta. certain this Mi morning ta sigur awe mainta. that you overcame the world. Abo a surpasá e mundu akí kaba. Those Ba things vense. happening out there have no power over me. E kosnan eifornan no tin poder ariba mi. They can no longer harm me. Nan no por hasi mi daño They mas. can no longer conquer me. Nan no por konkistá mi Because mas. you have conquered over Paso them. Abo a vense riba nan kaba. I Ami welcome your perfect peace ta yama bon biní na bo pas perfekto. in my mind, Den mi mente, in my heart, den mi kurason, in my emotions. den mi emoshon, In Jesus' den name. e nòmber di In Hesus. Jesus' Den e name. nòmber di Hesus. Hallelujah. Aleluya. Come on, give God a big applause Duna this Dios un morning. aplauso grandi awe mainta. May Gloria God na bless Dios. you. Ku Dios bendishoná bo. We will continue tonight I nos lo sigui awe nochi. because we need to be able to see the process. Paso nos mester por wak e proseso. If we can see and understand the process, Si nos por mira i komprondé e proseso, patience will come, pasenshi ta bin. perseverance will come, Perseveransia, perseveransia understanding ta bin. will come. Komprondementu And ta bin. now we are cooperating with the Holy Awor Ghost nos ta kooperando ku Spiritu instead Santu. of resisting His work in En us. bes di resistí su trabou Go den with nos. His peace, Bai ku su His pas. perfect peace. Ku su pas perfekto. And may it accompany you throughout this whole week Anto ku e kompañá bo henter siman and the rest of your life in I Jesus' e name. resto di bo bida den e nòmber God di bless Hesus. you. Dios bendishoná. Amen. Amèn i amèn.